Wĩkwatyonĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba na Mũtongoi FM, nĩmwĩthukĩĩsye yu ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Wĩkwatyonĩ wakwa kana watinda nesa na watũa nesa kyumwanĩ kĩu kyonthe tũtelaũnane ĩkũmbĩnĩ. Wa kyumwa mũvĩtu tweethĩana vaa ĩkũmbĩnĩ na twatiana nesa. Tweetĩkĩlanile kana tweekĩwa yĩ tũkakomana na ina atongoi angĩ kĩvathũkany'o ũmũnthĩ nĩ na angĩ, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaendeea na kũneenany'a. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa matukũ 9 mweinĩ wa katatũ mwaka wa 2025. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kwaku, ũneenany'a mũnene nĩ ĩũlũ wa kĩla kĩendee, na kĩla kĩendee kwa oyu, vai mũndũ ũtakĩsĩ vaa Kenya, mũno ala methaa mayatĩĩa ũteti. Na nĩkyo kĩtumi tũkaa vaa na atongoi tũkatata kũlika nthĩnĩ, tũkakũlany'a makũlyo ĩũlũ wa kĩu, na ĩndĩ nĩ famous handshake. Na ĩndĩ handshake ĩno ĩkũwetwa nĩ katĩkatĩ wa President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Nĩmenekĩie saii kyama kya ODM na UDA meetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe, ateo measya kana ti ngwatanĩo ya kĩũteti na ti ya kũmantha maũndũ ma ivĩla. Ĩndĩ kwĩ o na ũneeni wa kana nĩ kũkwĩthĩwa na maũvĩndũku kauta mũno nzamanĩ ya maminista, ma PS, na o ĩngĩ kũseũvw'a mwanya wa Prime Minister kana minister mũnene na ũla ũtevo na ũte katibanĩ. Kwoou, ona kũtw'ĩka measya kana ti ngwatanĩo ya kũmantha myanya, kwĩ na nzeke isu kana maũndũ asu nĩmatonya kwĩthĩwa mayĩkĩka. Na maũndũ asu twĩasya matonya kwĩthĩwa mayĩkĩka nĩkĩ? Nĩmanetĩkĩlanile ituĩ 10 kana maũndũ 10, agenda ila ikwĩthĩwa syĩthũkũmĩthw'a nthĩnĩ wa wĩtĩkĩlano ũsu. Na kya mbee vyũ nĩ kũthũkũmĩthw'a kwa livoti ya NADCO yonthe. Na ĩ livoti ya NADCO yonthe kũthũkũmĩthw'a kwĩmaanisha ngewa ino sya official opposition leader, wĩsaĩthĩa nĩ syathĩnĩkĩwa, ngewa sya ii sya prime minister ithĩnĩkĩwe katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Kwoou katĩka maũndũ asu 10 kĩla kĩtongoetye nĩ kĩu kya NADCO report, tũtha twĩneenany'a vaa na atongoi tĩkũlany'e kĩu kĩithũkũmanga ata kana kĩĩkwa ata. Point isu 10 syo syathũkũmĩthw'a nĩ ngwatanĩo ĩsu ĩnekĩiwe saii kana MOU ĩsu, Akenya mathĩna ala mekũmbĩlĩte, mathĩna ala me na Mũkenya oyu nĩmeũthĩnĩkĩwa nĩ ngwatanĩo ĩsu kana nĩ maũndũ asu 10 motw'ĩka maĩle ũthũkũmĩthw'a, kũkitana na ũlũsani, kũnenga Akenya ũthei wa kũandamana, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ, nũndũ wa maũndũ nĩ 10 ala manetĩkĩlanile nthĩnĩ wa wĩtĩkĩlano ũsu. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩno, nũũ ũkũtetheka? Nũndũ watata ũmethukĩĩsya atongoi asu elĩ, President na Raila, nĩmekwasya kana ngwatanĩo ĩno nĩ ya kũsongya Kenya na mbee, Kenya nĩkwĩtha yĩtetheka, na Kenya ninyie naku. Kwoou wĩona ngwatanĩo ĩno nĩ ya kũtethya Akenya, kana nĩ ngwatanĩo ya kũtethya ateti mo ene, mo mendee na kwĩvanga, mamanthĩwe myanya ya mawĩa ala mate wĩanĩ, na ala me wĩanĩ mayendeea kwĩkala nesa vate kũsumbũa. Kwoou wĩona nĩ ngwatanĩo ya kũtethya nthĩ ya Kenya, Mũkenya ũla ninyie naku, kana nĩ ngwatanĩo ya kũtethya ateti? Nĩkyo kĩtumi ũkwona ngũkũlĩtye ĩkũlyo, nũũ ũkũtetheka nthĩnĩ wa handshake ĩno ĩkiwe kana wĩw'ano ũno wĩthĩiwe vo? Ambĩĩa kũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915. Namba ĩsu vai ndĩvi, tũma ũtũmani waku na kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ, ũneenany'a ũũ wĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩsu nĩ Facebook. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube twĩ vo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Nthĩnĩ wa TikTok twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa TikTok, Mũtongoi TV, na ĩndĩ tũma ũtũmani kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ nĩ 0799870066, 0799870066. Saa sya simũ syavika, kũna simũ, SMS ya TV na radio nĩ kenda nĩkwĩw'e nesa ũndũ vaĩlĩte. Yu tyo tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũsisye kwĩ kyaũ, tũvose mĩsakwa ĩla tũkwosa vandũ va masaa ta elĩ, tũendee na kũneenany'a vano vate too, vate kũkoma, na ndyaũthokya twĩtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, ndyamũthokya kwa ĩvinda yĩngĩ, na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wovika. Nĩnĩsĩ isio mbingĩ nĩsyakũsĩĩa mbua, ĩndĩ o na mathĩna asu, nĩwĩsĩ kwĩ mbua mũno mũno lelũnĩ, nĩkũkothaa kwĩthĩwa na go slow, ngalĩ syĩsembaa mũno. Ateo we maeke, Kalaa kũu Masakũ, na ya Masakũ yĩ na w'a mbingĩ. Kwanza wavikie kũu tene mũno. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Tondũ ũkwona kĩvĩla kĩĩ kĩ vaa nĩ kya seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, na kĩtumi kyake kũselewa nĩkyu naweta kya mbua, e nzĩanĩ nũũkĩte. Kwoou avika twĩthaa tũiendeea, e vakuvĩ kũvika, na nĩtũkwĩthĩwa tũiendeea nake. Ĩndĩ kwa oyu, nĩenda kwamba kũũthokesya atongoi ala mavikie, twambĩĩe na bosi ya Kalaba. Karibu sana, Mike. Ĩĩ, nakwa nĩ mũvea mũnene mũno kũka ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, na ndasya nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Mũsyĩmi ya Maeke, ũla nĩ MCA mũnyuve, nĩnyuvĩtwe na kyama kya CCU, kana kyama kya Uzalendo, kauntinĩ ya Masakũ, wodinĩ ya Kalaba. Na ndina mũvea mũnene nũndũ wa ũka ĩkũmbĩnĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩ kana tũvikie kũneenany'a, twitũngĩa Ngai mũvea, nauma kĩsionĩ, ĩyo no kũnyenyeiye, ũmũnthĩ no kwaua o kavula, ketwa o kavula, na twĩshukuru Ngai nũndũ wa o mbua ĩsu. Ĩ, kwoou ndioka ũmũnthĩ nĩ kana tũneenanĩsye maũndũ asu mekw'o. Yes. Na asanti. Aya, ndiasya Kalama watia kwĩo sawa. Kalama nĩ kũseo, o ũseo ũla wĩkw'o. Nũkwĩkala vau. Nĩ karibu mũno. Boniface Mũsyĩmi ya Maeke, nĩ vate vai mũndũ ũtesĩ Maeke Ũkamba ũyũ. Nũndũ wa itumi o imwe, ona ũtekwĩtha e MCA mũthuve wa Kalama. Kwĩ andũ angĩ mamwĩsĩ na maũndũ angĩ. Karibu sana Maeke. Mũndũ FM. Nĩ mũtavany'a wa ũvoo mũseo. FM, nĩkwatĩ watũa nesa. Nĩkwatĩ nĩ syumwa ilĩ. Kũu ndwĩ na mwoo mũno we. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ mũvea. Na mbee nĩneew'a mũyo mũno nũndũ wa kũkomana na mũnyanya wa Maeke. We mwela ũkomana tene tu? Ĩĩ, Maeke, mheshimiwa twĩla kwĩthwa twĩ nake vaa studio tenange. Nĩkwatĩ no ũka. Lakini yu, ĩĩ, na tũivĩtana. Na wĩthĩa no ũseo ũkethĩa nĩtwakomana nũndũ ve ũndũ o nzaũ syovanĩw'e iũkĩ imwe syĩw'aa sikusyo nesa. Kwoou nzaũ ĩno yĩtawa Maeke yovanĩw'e na nzaũ ĩno yĩtawa FM no nĩw'aa tĩkusĩtye nesa. Na nĩneew'a mũyo nĩla noonie twĩ nake wĩthĩe no neew'a o ũthangaau. Keka na ala angĩ ndyĩw'aa ũthangaau. Lakini nũndũ nĩla ũmwona tene nĩw'ie ũthangaau. Ĩĩ. Na kwoou Maeke mũnyanya wa karibu. Nawe Ngai aendee na ũka nesa ũtongoesye andũ. Nĩkwonete mũno matukũ aa katika TikTok. Na ĩĩ nĩw'o. True. Na ngona wendee nesa. Achangamũkĩte mũno TikTok. Ĩĩ, achangamũkĩte mũno. Na kwanza nĩnona mũngĩ, nĩnona ndongo, nĩ ndongo ikana nũ. Nĩnona hata we wĩthwa mwĩkĩte kwa TikTok. Na ambĩa Maeke nĩwĩsĩ kwĩyĩkĩa kwa TikTok. Oh, ndongo yu twĩthaa nake va? Ĩĩ, ndongo yu twĩthaa nake va. Ĩĩ, mwene mavĩvye. Ĩĩ. Ĩ kwoou, nyie Fred Mbatha, nĩ na ũtanu mũno kwata mwanya ũngĩ wa kwĩthwa vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Na nĩmanyĩte onamo aatĩĩi maitũ nĩmatũsyaasya TV-nĩ ya Mũtongoi. Ĩĩ. Na makatwĩthukĩĩsya katika radio ya Mũtongoi FM. Yes, yes. Na kwongela ũu, nĩmatũatĩĩaa katika Facebook. Kabisa. Katika YouTube. YouTube. TikTok. Katika TikTok. Nĩthĩie kĩvĩndĩ kĩĩ, ona ti kya Kenya. Nĩkyo nĩneewie ĩvinda ĩngĩ twela kũtha tũineena vaa, wĩthĩa nĩtũkwĩw'a andũ me, tũneew'a andũ mekwĩw'a China, angĩ mena kũu Jamaica. Qatar. Qatar. Somaliland. Na Somaliland. Spain, andũ asu onthe nye FM. Mũchanganuzi wenyu na mũtaalamu wenyu, ũla wĩna ũtũĩka wa ũneenea maũndũ ma maendeeo na ũtongoi. Namwĩa yu tĩ vaa, nũndũ tĩtanĩsye tĩtiaa twaasya kana Ngai avingũa mwanya ũngĩ tĩkakomana. Na yu twakomana. Na o tondũ twasya, nyie nooka nguĩte kavasania kakwa ke vaa, nĩ kana wĩthĩe, o ũndũ tĩkwete ũneena, now'o nosete mĩsakwa nĩkĩĩte vau kuma vaa ĩkũmbĩnĩ. Na nĩkwete tĩyumaalũka, o nakwa nĩngwĩthwa nĩtambĩtye, na tĩkaneenany'a ũvoo wa Kenya nesa. Kyumwa kĩu ve vandũ nĩendie mathikonĩ ngalĩko ya kwa Kyũmbo. Kwa Kyũmbo nĩ vaaya ũlikĩlaa Kĩthioko no ilika ũendete u. Ĩ sehemu nĩ ta yĩ Mwingi West kwa CNN. Oh, yes. Na nĩkomanie na andũ aingĩ mũno mambĩa nĩmatũsyaasya ĩkũmbĩnĩ. Mosa ngethi kwa jumla. Na asu onthe anyanya asu maitũ tũnaĩ mathikonĩ asu, Mũtinda wa Ndote, na makai onthe ala tũnaĩ namo kũu, nĩ mũvea kwĩthwa mũsyaasya ĩkũmbĩ. Manambĩie, na nĩkyo wĩw'aa tũyasya vaa, tũneene ũneeni wĩ na ũima. O na amwe mandavasya yu nĩũtavya nesa na atavany'a movoo. Na makambĩa o na ũneeni ũla twĩthwaa naw'o nũndũ tĩineena, tĩndĩvikaa vandũ ũkethĩa Nĩtwaneena ona ũvoo wa Ngai. Yes. Nĩmambĩĩte nĩmatethekaa mũno nũndũ wa ũneeni ũsu witũ. Asante. Na makambĩa tĩendee na ũkwatĩĩa o vau. Ĩĩ. Na itũ nĩenda ũmwatha kana nĩtũkũendeea na ũkwatĩĩa o vau, na tĩinenga kĩvĩndĩ ndaĩa. Yu nĩtavingũie yonthe tĩlike vo, na nĩkwatya tĩyumaalũka. Kĩla ũmwe nũkwĩthwa kavasania kae kausũĩte mĩsakwa. Good. Mũvea mũno. Ũsu Fred Mbatha, mũtaalamu wa kĩũteti, kwĩ ala mambĩie ĩtina wa syĩndũ ii kũkĩtĩka, handshake ĩsu kwĩkĩka, yu ya formaliziwa nũndũ nĩ vana nzeke vu nĩyekĩkie, but yu nĩtw'ĩkie yu ya kũandĩkwa mavukunĩ. Mambĩa mũtumĩa wĩtawa FM, no mũmũmantha. Nĩsomaa vaa inbox kwakwa. Kwatũmanthe ũla mũtumĩa wĩtawa FM. Na wete Senator Manzo. Na Maeke matukũ aa akũnaa syĩndũ nesa. We mwana ũmbĩie uva. Ĩĩ. Mbea Maeke kwanza matukũ aa nĩ ta wasyokie mũsyĩ. Mwete vo. Ĩĩ. Ĩtũmio no namũmantha. Kĩla kĩvĩndĩ tũnaĩ nakyo. Ĩla ĩngĩ na ĩla ĩngĩ nakwatie Max mũno. Aĩ, wakwatie Max. Eka tuone kana nũkwata Max yu. Ai, ũmũnthĩ ndikwata Ines. Ala. Eka tuone, eka tuone. Kũka nĩvo mũno mũsyaĩĩsya, etha nĩ ndũ watonyeleela na ũtavya ũneenany'a nĩ ĩũlũ wa maũndũ aa maendee, twenda ũmanya yo ngwatanĩo ĩno yenda yĩtethya Mũkenya ĩ, ũndũ mekwasya point ĩno 10, measya point isu syathũkũmĩthw'a nesa, Kenya nĩkũendeea nesa, kana yo ngwatanĩo ĩno nĩ ya kũtethya ateti ana, mo ene wĩsa ĩthĩa nĩmeyuna kwĩsĩla myanya ya mawĩa, angĩ kwĩsĩla kũmantha kula, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ mo kwĩyuna mwene, mwene nthĩ e kando. Kwa ndavye we wĩona ngwatanĩo ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa President Ruto nĩ ya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, kana nĩ ya kũvinyĩĩa mwene nthĩ? Kwondũ aingĩ nĩw'ie maineena naĩ, nĩkwatĩ mwĩ mĩtandaonĩ ta Maeke ũndũ wĩthaa TikTok. Nĩwonie ũndũ Akenya amwe meũneena naĩ ĩũlũ wa Mheshimiwa Raila, makamwona, angĩ makamũumanga. Aya ngalĩko ya ũla ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, measya nĩ betrayal, kana nĩmavũnyanĩwe, Raila nũvũnyanĩe Akenya. Kwoou nĩngwenda kwona mawoni maku kwa wingĩ, endei na kũmatũma, nĩngwĩtha ndimasoma ũndũ vatonyeka. Senator wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo avika, nĩtwĩthĩa tũiendeea vala ũkwĩthĩa tũvikĩte, nĩvo tũkwoseleela. Kwoou kĩvĩla kĩĩ kyake nĩwũkĩte vo ekalĩle o mĩtũkĩ, maũtũmani maendee na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma. Maeke, eka nĩambĩĩe naku. Nĩtwonie yu kĩla kĩndũ kĩ ũtheinĩ. Tũnaĩ twĩ, actually, ĩla twaĩ naku vaya ya mũthya, Raila yaya navalũka AUC ta ĩoo yake. Nũndũ kula syaĩ wa thanthatũ, na wa kyumwa twooka vaa ĩkũmbĩnĩ. Na twetha tũineenania, we osa mwelekeo wĩva? Akenya ũsethĩa nĩmagesio mũno, ũsethĩa nĩmeũkũlany'a Raila ĩ, yu nũkũtia president, asyoke ũlei, nũlikana kina Gachagua no mamwĩkĩasya mbemba, kana ethie weke levenĩ. Yu tũ guess kĩndũ yu kĩ ũtheinĩ, nĩtũnonie wa katano kĩ ICC, kĩla kĩndũ kyaandĩkanĩwa na point 10 ila maneetĩkĩlanile kana nĩsyo makwĩthĩwa syĩthũkũmĩthw'a nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno. Nĩmananeenie maũndũ maingĩ, ĩndĩ ĩkũlyo nĩ, twĩsya Mheshimiwa Raila Odinga, ti ndĩ ya mbee maũndũ ta aya. Mheshimiwa Raila Odinga, no twasye, yu twĩneena sanzũ, no twasye nĩyo career yake ya kwenda ũsakũaninĩ, na athi ũsakũaninĩ, asindwa, ayũka, aikũna masavu make ũndũ kũkũna, na ilika silikalĩnĩ. No twasye ũu. Eka nasye, Bwana Erastus, tũyasya kana Raila Odinga nĩ mũndũ ũsindawa. Siasanĩ vethaa namba ĩmwe na namba ĩmwe. Kwĩthaa namba ilĩ. Kwĩ namba ilĩ siasanĩ. Na the challenge ĩla twĩthĩĩtwe twĩ nayo nthĩnĩ wa siasa sitũ sya Kenya, nũndũ tũkũnaa saa ingĩ siasa ite na focus. Anybody ũũngamaa kĩvĩlanĩ, ndaũngamaa avalũke. Aũngamaa nĩ kana ethe vo. Any kyama kyonthe kĩthaa kĩiseũvya manifesto makyo, yoĩtha nĩ ODM, yoĩtha nĩ nyaũ, makomanaa nĩ kana wĩthĩe nĩmalika kwĩtha kĩla kĩndũ twĩtaa the control of power, kana kwĩtha me silikalĩnĩ ĩla twasya silikalĩnĩ. But nũndũ wa siasa ila ikũnawa vaa Kenya, siasa sya Kenya nĩ nthũku nũndũ ikũnawa siasa sya enmity na siasa ite na ũnĩ. So nĩkyo kĩtumi wona yu pandũ va kũneena policies sya mwene nthĩ, tũneenaa siasa sya mũndũ. O, nganya ũsu ĩ kĩng'ei, nganya ũsu nĩ ũyaa, nganya ũsu nde kĩveti, nganya ũsu enzetwe naĩ. Kwoou twĩthĩa ti siasa sya policies. Na twi create a lot of enmity during the politicking time. If you watata kũsisya andũ ma America, tio mo tũtonya isya manakũnie kula. Nĩ manakũnie kula na manasindana on policies. Ũla ũkũsupport LGBTQ nũũ, ũla ũkũsupport kĩna nũũ, ũla ũkũsupport foreign policy. Ũkethĩa nĩ syĩndũ tangible. Na andũ mavotia in terms of policies, in terms of syĩndũ sya mũthemba ũmwe. Lakini kũu kwitũ, tũkũnaa siasa, tondũ ana ma Isilaeli, Saulo waetiwe nũndũ waĩ mũasa na aĩ mwanake, things like that. Yu nenda kwasyo, Raila nĩwe mũndũ ũla mũĩ. Ona Raila aĩle, ona akw'a ndaĩle ũthikwa. Aĩle ũsomawa ta ĩvuku ya siasa. Wĩasya Raila nĩ mũndũ ũla mũĩ. Nũndũ Raila nĩwe mũndũ ũla mũĩ kũũ ndunianĩ. Raila vai mũthenya ũtaĩthee serikalĩnĩ. Ona a single day. Nũndũ target ya Raila no mĩmitia every time. Raila aendaa kũkũnĩwa kula kana etasya kĩvĩla ena one and only one purpose, kwĩtha serikalĩnĩ. Vai mũthenya ũmwe Raila waaĩtya kĩvĩla asindwe. Akwata na Moi, nengĩ tyo ila high days syake. Alikana na handshake. Ũndũ tũtonya ũmĩta. Yeah, twĩmĩtwa ũu, Kĩvakĩ ti ũsu, meetĩkĩlana. Ona kau vaĩ o kaũ, ĩvinda Kĩvakĩ kĩyaũka atĩ nesa ũu ta kĩkyũkie. Ũla walikile vu esi omanya, o nusu mũkeka, nini, nini, nini. Auma vau, akwatana na Uhuru wa Kenyatta, amanya kaĩ kĩndũ kĩemee va. Ĩtina wa we mwene kwĩyapisha vaya Uhuru Park. Ĩtina wa kwĩyapisha, ew'ĩte w'o mwingĩ mũno. Na after that, no tũneesĩ, na ũkalilikana va ũla twaneenaa tũkasya opposition ĩla tũnaĩ nayo, nĩ opposition ĩnalakĩte agenda. Na yalaka agenda nĩnakoneiwe. Why? Agenda yoo yaĩ ya mbee yaĩ ya lĩu ũthee, mauta mathee. Mũtu, kwanza kwa demonstrate wa nũndũ wa mũtu. Na mũtu watheea. Agenda yoo yathela. Twauma vau, kĩla kĩngĩ twaneenanĩisye ĩũlũ wakyo mũno, tila mĩkalĩle, maĩ na agenda yaĩ ya mĩkalĩle. Ngalama ya mĩkalĩle. Yathela. Vauma vau maasya NADCO report, yathela. Yu, i point syonthe sya andũ aa ma opposition nĩsiũthela. Na yu ona point ĩla me nayo vu, ona akina Manzo ila me nayo, nĩkũthela. Nũndũ yu agenda yoo ya opposition ĩ Kasongo must go. Na wathi ũsu nũũkothele. Na nĩmaikosa agenda. Na the moment makosa agenda, ũsu now'o mwiso woo wa opposition. Okay. Kwoou the biggest challenge, na Itinga, we Itinga nĩwe mũndũ ũla mũĩ kũũ ndunianĩ. Nũndũ Itinga ahakikisha e silikalĩnĩ throughout. Na, kwoou Itinga ndanakũna kĩndũ kĩniũ, akũna o kĩla ũtũĩa, na ũndũ kĩĩ ũnandileie. Andileie ona myaka ĩlĩ, ndevanga esĩla Ethiopia ooka. Ĩ, na otwĩkalangĩte wĩ Itinga nũono alika o kĩndũ kĩnene. Nũtonya ũtw'ĩka o prime minister kana o deputy president. Vai kĩndũ ũtatw'ĩka. Ĩ. Myaka ĩsu ĩletiele. Ĩ, myaka ĩsu ĩletiele. Itinga ĩla silikalĩnĩ katĩkatĩ vyũ. Nũndũ wasya Itinga nĩwe mũndũ ũla mũĩ vyũ ĩ. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu ĩlĩ, etetheesya president ata kũdeliver mandate yake kwĩ Akenya? Yu, nĩwĩsĩ, yu, vai mũndũ individual ũtetheesya president kũdeliver. Andũ ala mavalũkĩtye Kenya nĩ timu ya ma MP na ma senator. Ĩla Gen Z inaleile, inaisye kũi kĩndũ kĩĩ kĩtawa, kwĩta kĩndũ kĩĩ kĩtawa ũnakyo na kĩvo. Ĩla Gen Z inaleile bill, yasya finance bill ĩikw'o. Ndũnonie yathela. Kũmaanisha yu ketha veva ũsu wa ma Gen Z nũlika ma MP, na maithũkũma mateũsisya party leaders moo, mateũsisya, maisisya mwene nthĩ ũla wamatwaie, na maikũna kula according to policies ila sietetwe mesanĩ. Ma MP, na ĩkyo kĩtumi ma MP maingĩ na maseneta maingĩ matesyoka. Na kĩtumi mele ũsyoka nũndũ yu, namo andũ ĩmoĩvie mũno. Yu mwene nthĩ nĩũĩvie. Wethĩa yu mwene nthĩ ũla ũnakũnĩa nũndũ wa individuals. Kana ti ũndũ twĩkwasisya vau. Ũkethĩa pe na thĩna vaa twilika ikulanĩ. So, Ĩĩ, wĩminĩa yu. Ndiminĩa. Kwoou nĩasya kĩu kya Raila kwĩka. Raila ekie ũndũ wĩkaa. Kawaida. The problem we Raila nĩ mũndũ wĩsĩ ũtũmĩa andũ. Kwoou yu wekwatany'a Raila, wĩthaa wĩsĩ ũtũmĩwa. Tũkĩte vu kwa ũtũmĩani wa andũ na ĩũlũ wa betrayal. Ĩsu nĩyo kwĩtha yĩ the next question. Amba kũkwatĩĩa vu Maeke. Asante, nĩona wenda ũkĩla mĩvaka. Na twĩneenea mĩvaka ngewa ya Kalama Makueni. Isu ti nĩ sya mũthenya ũngĩ. Senator Maanzo, karibu ĩkũmbĩnĩ. Twĩ tũnambĩĩa na ngatavya asyaĩĩsya kana kwĩ o mbua mbingĩ yĩendee, na yu wĩ o nzĩanĩ o ũkĩte, na ũseo nĩwavika yu vaa ĩkũmbĩnĩ. Tyo ũkatumũsya mbaĩ na wĩtumũsya mbaĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwambĩĩa. Eka nasye mbee nĩ pole mũno nũndũ wa ũseleangwa. Ilovi kwaua mũno, ona naseng'a mũno navika Masakũ neethĩa kwĩ ũnyenyeũ. Na nengĩ nĩwĩsĩ ũmũnthĩ twatinda tũkwatene ngalĩko sya Ilovi, mwana nĩandamanie na syakwatwa mbingĩ na ingĩ syaumĩw'a. Na nengĩ tũkasyoka kotinĩ kwakya na ndyasya, ikw'a tũkathi, ikw'a tũkũamũka na ndyasya kana mashabiki mekalaa mangũnĩte. Mekũlya wĩva? Principal na ala angĩ kũu nĩnĩsĩ nũndũ masyaĩĩsye. Ngai nĩwatethya navika o nesa. Ĩĩ, na nĩndaasya, nĩw'a Maeke alikĩte naĩ ta kamota. Anake na mawĩta asu ma Laila manduĩla mbĩvasya. Asante. Nĩngenda ũlika ĩmwe ĩmwe. Nũndũ nĩona ũyenda ũlika ĩmwe ĩmwe. Ume wethĩa Maeke o vandũ. Kwanza ya inyu maseneta na ma MP ninyu mũkũnĩte mũkũnaa syĩndũ na ipyu. Na ma MCA me nthĩnĩ. Aya, kũu mekũtũla mũtĩ mana. Nĩ seneta ĩ. Siasa ila syũkĩte syĩtha syĩ kali mũno. Nĩndĩ twĩ tũnambĩĩa nĩ kana tũthi vala ve Bwana FM, FM nĩwe ũmina. Twĩkũlania ĩũlũ wa kĩĩ kĩendeeie. Yu Mũkenya w'onthe nĩwĩsĩ, tũtine tũneeka ũguess, Raila osa ĩtambya yĩva. Yu nĩtwĩsĩ kĩla kĩendee. Na nũndũ kuma 1997, o kĩla kĩthĩĩtwe kĩendeea Raila, asumbĩ ana oyu ũkwatanĩte namo. Nĩkũlya, nĩnakũlya Maeke. Yo ĩno nĩyo career ya Raila Odinga kũthi ũsakũaninĩ na kula syaema kũema ailika silikalĩnĩ? No twasye yu, Akenya yu no masye yu Raila Odinga nĩ mũndũ wa asindwa, o nzĩa ĩla ũkũsindwa nayo, aitonyelela vaa silikalĩnĩ. Kĩu, ũũ nĩw'o mũtuo wake, na kĩla kĩmũng'endanĩtye mũno nũndũ ena ma MP maingĩ. Ũkethĩa ma MP make matevo na vamwe na maandamano. Nũnũũthĩny'a serikali mũno ũkethĩa kũisumbĩkĩka. Ate nthĩnĩ avĩtĩte na atavĩtĩte. Ona avalũka, ona asindwa. Asya no we esindĩte. Na ĩ serikali ĩtũthokoany'a ũtethĩa ndĩkalĩka. Lakini ĩkwata yu nũvikie mwiso. Mbee kĩndũ kĩla maandĩkanie vaya, vati kĩndũ manaandĩkana. Lakini nasoma na Sifuna vaa naku akĩthukĩĩsya. Ya, o story ĩngĩ yaandĩkanĩtwe nake na Uhuru na vati ũndũ waaĩkwa. Kĩla nĩsĩ nĩ kana ene nthĩ maiku. Nĩwona nĩ kyaũ kyatuma Ilovi kũtinda maandamano, Thika Road yesa kũvingwa, imwana syauma kwa wingĩ, ienda kũthi ĩla kanisanĩ, ikaumye nthembo, na ethĩa nĩ ũsiĩĩwa kũvika kanisanĩ. Nake Raila kũla wathi Kisii, e na Simba Arati, ũmwe wa andũ anene katika chama chake, gavana waku, mwanasiasa wĩ vinya mũno, na ĩla manaĩ Busia nũneewie ayasya chama kya ODM no mpaka kĩthĩwe presidential candidate 2027. Yu nĩmathi kũu meewa Ruto must go. Na imwana syathũkanie mũno na weethĩa nĩmasembw'a. Kwoou wasisya kĩĩ kya Ruto must go kĩthĩny'a siasa mũno, kĩtĩ kĩkwĩthwa kĩ kya ngũĩ, nũndũ andũ kyu nĩ kĩndũ kĩamũĩtwe. Na nũndũ kwĩna by-election syũkĩte, no tũkwona ũndũ syĩkũthi. Nĩtũkona kũndũ kũmwe yu, nũndũ yu ODM nĩkwatanie na UDA. Na syama isu ilĩ nĩsyo inakwatanie. Na wasisya kana syĩkwenda ũthũkũma ĩmwe. Wasisya tũla tũkũka by-election, ũkethĩa ve vandũ kwa ODM, UDA ĩkwenda kũũngamya mũndũ. No ĩthĩa na kĩu kĩkeethĩwa kũ nũndũ katika by-elections isu nĩsyũkaa ũtũtwaa vaasa mũno. Kĩeleelo kĩnene ngwona mendie kũkwatana. Kĩmwe kĩtonya kũtethya nĩnĩsĩ Raila nũkwenda referendum. Referendum ndikwona yĩkĩka oyu nũndũ Kenya ndĩ na mbesa. Na neka kũnwa oyu, ũ Raila na Ruto ona mavalũka. Raila enda referendum nĩkĩ? Nũndũ wa kĩvĩla kya prime minister. Na, kwoou nĩona ĩkũlyo ya referendum yĩkookanĩsya vamwe na kula ila syũkĩte. Na senator, nũndũ wa vu, nũndũ nĩwalika vuku, nũndũ wa prime minister ĩ, measya, wethukĩĩsya, nyie nĩnethukĩĩsye president aineena mũthenya ũsu, na ambĩĩe kĩĩ ĩla maĩ Mombasa State House aithokya Raila. vaa Kenya, aumĩte Dubai, ĩtina wake kũvalũka kũya Addis Ababa. Ethĩĩtwe aimũrefer to Prime Minister. Nĩtwĩsĩ Raila aĩ Prime Minister vau ĩtina. But oyu ti former Prime Minister. Yani, nĩwambĩĩe kũmwĩta Prime Minister. Na Akenya metha mayĩkũlya, mũno mũno ala maatĩĩaa kĩnthĩnĩ, nĩkĩ President ũkũmwĩta Prime Minister? Kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩsoletwe, kĩkaminwa, ve referendum na ĩtevo, Raila nũkĩte ũtw'ĩka Prime Minister? Vate referendum, Raila ndatw'ĩka Prime Minister, na katika ĩla kwĩw'a vanawetaa NADCO report. Na ĩthũkũmĩthw'e yonthe. Ĩthũkũmĩthw'e. Yu NADCO report, kĩndũ kĩla kĩthũkũmĩthw'a vate referendum, no IEBC yĩyoka. Syĩndũ ila ingĩ syonthe syĩ katika NADCO report, no mpaka syĩkĩwe katika referendum. No mpaka kwĩthwe na kula ya referendum. Kwoou no oĩ no mesĩ makekĩa referendum yu mailea ũvalũka. Nũndũ Kenya ĩna thĩna mwingĩ mũno. Nĩmanaũngamĩtye kidnappings, na imwana ũndũ noona iitata ũmũnthĩ na wĩa ũla wakũna nĩnĩsĩ na nĩsyamakĩwa. Na ũla MCA nĩnokitĩie mũno, ũtwĩe aĩte myei mingĩ. Ũla wa Wajir. Wa Wajir watwĩe ovanĩtw'e na mũndũ kwĩtwa Njagi. Nũndũ Njagi nĩmambie vala mavingĩwa, mavingĩwa ĩmwe. Na avoawa kĩla mũthenya na mawaria, maneenete kĩwaria. Kwoou, entha nĩ serikali nĩyonie ũseo wa kwĩsa kũmũlekya. Nĩyĩkie nesa na nĩkwatya vai mũndũ ũngĩ waĩte ũvingĩwe ũku mekalaa mavingĩwe, kana wakw'ĩĩe kw'o, nũndũ nĩkwĩthwaa thĩna mwingĩ mũno na kĩnyamao kĩnene. Yu nĩmaĩlĩte ũtũtavya vala andũ asu mekĩtye, na mailekya andũ monthe, na nĩkwatya yu nĩmekũatĩĩa mĩao, nũndũ maandamano nĩ haki ya mwene nthĩ na me katika katiba. Ndũvata andũ maandamano. Na andũ ala nonie ũmũnthĩ maendete, ala mambie kũmbana town, manaĩ aingĩ kwĩ ala Raila ũnombanĩtye. Nũndũ andũ ala manookie town vainaĩ mũndũ wa Ruto, manaĩ andũ ma Raila monthe, andũ ala KICC. Mana ila inaĩ KICC, asu manaĩ andũ ma Raila monthe, vai mũndũ wa Ruto ona ũmwe Ilovi, eke Chungwa, vainaĩ mũndũ ũngĩ wa Ruto ũmbanonĩ. Okay, so Senator, wĩminĩĩa kĩu. Maeke, ve kĩndũ aneena. Na FM no ngwenda kwĩw'a ũneeni wake. Maeke asya Raila nĩwe mũndũ ũla mwĩ kũũ vyũ. Nũndũ etambya matambya make wosaa kwĩthĩa kana nĩwalika silikalĩnĩ yonthe ĩla yaseũvw'a. Enda Maeke, nũkwĩtĩkĩla nakyo? Enda Maeke atĩĩa mũvano wa Raila, ethĩnĩa mũno. Raila akĩtĩte enda na mawũĩ ma nduĩla mbĩvasya. Nĩ mawũĩ ma nduĩla mbĩvasya nĩmavikie mwiso. Ĩla tũkũka ũseũvya serikali, nũndũ vinyanĩ wa Ngai nĩtũũmũseũvya. Na yĩthwa ĩna kula mbingĩ mũno na ma MP maingĩ mũno. Ũmũnthĩ natinda ndi map out Kenya yonthe. Kũndũ kũla tũtonya kũũngamya andũ. Vai vandũ tũteũngamya mũndũ wa Wiper nginya kwa Maeke. Etha Maeke ndelika Wiper. Vati vandũ tũteũngamya Kenya yonthe. Na tũkũka ũtangaza na ala mekũ defect. Mai defect. Nĩ andũ aingĩ mũno mekwenda twĩke wũmbano mũnene moke kũ defect officially. Mũndũ kuma UDA, mũndũ kuma ODM, moke tĩkĩte wũmbano mũnene. Na nĩtũkwĩka brand ya chama. Tũkĩete ũndũ ũngĩ wĩthĩe kĩ sawasawa na nĩ kya capture youth, wĩthĩe yu tũvw'a ANC, ĩla youth wing ya African, ya ANC. South Africa. Na nĩkũthokya aeni aingĩ mũno kuma ndunianĩ moke ũneena ũneeni wĩ vinya. Wĩthĩe style isu sya ANC, wĩthĩe andũ, imwana na mũika. Nũndũ mũika wĩ w'oka, ũkevanga nesa, onaw'o nĩũete ũsumbĩ mweũ. Okay. Mũika wĩ weka, nĩ kula milioni 8. Nĩ mbingĩ, nĩvilũkĩte milioni 1 ila inakũnĩwa Ruto na Raila. Na andũ ala matanekũna kula bado Kenya no milioni 8. Thank you. Thank you, Senator. Nĩngũka kwaku ĩla ĩkũlyo next ya betrayal. Vau nĩvo ngwenda tũneenany'e mũno. Ĩndĩ tũtanamba kũvika vu Bwana FM, karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩ vau kwa ũmwĩtaa ĩtinga. Na wasya ĩtinga yĩ vinya mũno. Maeke asya ĩtinga nĩwe mũndũ ũla mũĩ vyũ. Matambya asu wosaa, asu ma kũkwatana na asumbĩ. Mũsumbĩ wa mbee, Mũsumbĩ Moi, Kibaki, yu tunaĩ kwa Uhuru, twĩ kwa Ruto, Malonzo yasya makaseũvya silikalĩ yũkĩte, pia onayo akalika ĩ kana ndena mwanya. So, FM, woni waku ĩũlũ wa matambya Raila wĩthĩtwe ayosa, nĩnatũmĩa the word career. No wĩthĩwe, yani we aandĩkie paa mũtwe kwake, kyakwa nĩ kĩu, vai ũndũ ũngĩ. Nathi vaa ĩlevenĩ, neekwa ũndũ nĩkawa, nũndũ ve ũndũ wasya wĩkawa. Paemela, ndiũka nditonyeleela. Ĩsu nĩyo script yake. Yu ũndũ wa mbee ĩ, ethĩwa Senator Maanzo makaseũvya silikalĩ, ũu ũkwasya. Ĩtinga ĩkeethĩwa vu silikalĩnĩ ĩsu. Nĩnenda kũtavya. Mayenda na matekwenda. Mayenda na matekwenda. Nenda kũtavya Ĩtinga ndalikĩlaa silikalĩnĩ, we mwene kwenda. We wendethaa yenda. Na nenda kũtavya, ndwĩtonya kũanalyze Ĩtinga kwa ndeto ĩmwe. Tĩyĩka kĩndũ kĩla kĩtawa SWOT analysis. Ĩtinga nĩwonaa o vala yĩ. Ve ũndũ ũmwe Maeke waweta na nĩ wa w'o. Ĩtinga yĩendaa kũmantha ũtongoi yĩthwe silikalĩnĩ. Na mwiso, Ĩtinga nĩyĩthwaa silikalĩnĩ. Ĩtinga yasya nĩtayũmantha ũtongoi, yĩthaa yĩmantha ũtongoi yĩthwe silikalĩnĩ. Na mwiso nĩyĩthwaa katika serikali. Good. Na nĩvo ũkw'a ngĩkwĩa, nyie nĩyĩanaa ĩũlũ wa yĩana. Ethĩwa seneta mo makaseũvya silikalĩ, meĩkala maseũvĩtye mwanya wa Ĩtinga o vau. Na nĩndũ ũtavya kĩla kĩkwĩsa kũendeea. Yu ũkwona tĩilye vaa tĩkilĩtye. Ngalĩko ĩno ũkwona ya seneta. Seneta ũtonya kwĩtha esĩ na akavanga ũtũtavya. Kana aketha esĩ na akavanga ndeto. Kũlea ũtũtavya, yes. Kana akethwa atesĩ atanavikĩa kũmanya, lakini akamanya. Ve mũndũ ũkwete ũneena na Ĩtinga. Ngalĩko ĩno seneta mai. Ngalĩko ĩya yĩ mũsumbĩ Ruto, ve mũndũ ũkwete ũneena na Ĩtinga. Makwete ũneenany'a ĩ, yo mũkasinda ngeethwa va? Na nenda ũkũtavya ũmũnthĩ, Erastus, kĩndũ kĩmwe waĩle ĩkala wĩ nakyo, yĩana ĩũlũ wa yĩana. Kana Ĩtinga ona ĩyĩthwaa ĩyenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ. Okay. Kyu no ũtwae World Bank kĩketĩkĩlwa. Ĩtinga ndethaa ayenda ũtw'ĩka mũsumbĩ. Ĩtinga ndethaa ayenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ. Lakini nĩwĩthwaa ayenda wĩthĩe ũsumbĩ ũla ũendeeye na vala sikũĩvũĩwa e vau. Yes. Yu nenda ũkũtavya ĩ, kĩndũ kĩmwe, ve kĩndũ naũtavisye vaa tene nakwĩa, ona Ĩtinga ndenda, ĩikwenda kũia AU. Kĩĩ makwete ũneena e na mũsumbĩ. Ĩĩ, na ũtavisye tene nakwĩa. Nĩwawetie kĩu. Ĩĩ. Nĩwawetie. Nakwĩa, makwete ũmantha formula ya ũthengeanĩa. Yaani makwete, nĩ wakili, Ĩtinga yenda ũkamata andũ ala mayo akili, nũndũ nĩmo manaũngye, nĩmo manaũngye. Mateenda ũthingitha, ĩmakamate akili ĩmee. Nũndũ mũsumbĩ nũndetheesye kũmantha kĩvĩla ĩ, mũinthengee, ĩndĩ yo Ĩtinga yavangĩte kũia AU. Na nĩenda ũkũlya, ĩtha nĩyo yavangĩte kũia AU. Laundi wa mbee wa kula wakũnwa, Ĩtinga yaĩ na kula siana? Nĩwe watongoetye. Nĩyo yatongoetye na kula 22. Kula ila ikwendeka nũndũ nĩ 33 nĩsyo syendekaa. Ĩtinga yĩ 22 ĩtiele kula siana? 11. 11. Ũla waĩ namba itatũ aĩ na kula siana? Around 10. Around 10. Kwoou ketha nĩwaetie syonthe akekĩa vaa ve Ĩtinga yambomesya 32. Nĩyatumie ta mwĩta, ĩkamwĩa ĩkwoko mbĩkĩe kula isu sya vaa nĩkĩ. Na ũndũ wasonga, wasonga, te Ĩtinga yesa kwasya mũvaka raundi ya thanthatũ. Mũvaka raundi ya thanthatũ na kũya monzeka nose 15 na kĩvĩla, ũyekana nakyo kĩthi. Yu nenda ũkũtavya kĩndũ kĩla kya mbee Ĩtinga yaneenie na mũsumbĩ Ruto. Vaa, nĩkyo kwenda kũkũtavya ũyu. Na Azimio, andũ ala me Seneta Maanzo, mayaamanya. Kĩndũ kĩla kya mbee vyũ Ĩtinga waneenie na mũsumbĩ Ruto nĩ ala ayumbe 14 mavw'aa ta ma independent na me syamanĩ ila nini, lakini maĩ ngalĩko ya Azimio ĩla ũsakũani wathelile. Yes. Nenda ũkũtavya Ĩtinga na mũsumbĩ nĩmaneenie kĩndũ kĩu, na makwatĩanĩa atĩĩ, nũndũ nyie mũsumbĩ nĩnzindie ũsumbĩ. Ĩla twĩ mbungenĩ na we, Ĩtinga ũyĩthwa na majority. Niwe ũkethwa na lead, niwe ũkanengana leader wa majority. Na yu ũkethwa twĩ na mũsumbĩ wa UDA na leader wa majority umĩte kwa Azimio. Okay. Na yu kĩla kĩtawa government business ndĩkaendeea nesa. No mũvaka mũsumbĩ ũla ũsindie kyama kyake kyumye kĩnengane majority leader, nũndũ nĩwe wendaa kwosa kĩla kĩtawa business, I mean government business. Business, yes. Na yu therefore mũsumbĩ aokee Ĩtinga amwĩa atĩĩ, andũ aa 14 ĩ, no tĩneena ũkanenga mo. Kĩla ũmwe wĩenda kyaũ? Nĩenda ũkũtavya, vau nĩvo maneeneie ya mbee. Na Ĩtinga yeetĩkĩla yamwĩa, osa andũ asu nĩ kana ũmesye majority. Na novo ona koti, o mĩtũkĩ mwei ũũ ũthelile, twĩwie yaasya andũ ala maĩ majority. Yaasya Kenya Kwanza tiyo yaĩ majority. Kenya Kwanza tiyo yaĩ majority. Ona nĩ ũtavya, ona nĩ Tinga nĩyeesĩ, na noyo yaneenie na mũsumbĩ, na nĩmakwatĩanĩie, na ve ũndũ makwatĩanĩie. Nũndũ ona yo ũsumbĩ yawenda, eka ngũtavye Erastus saa ingĩ, ũkasisya wa Kenya, ũndũ maendee, nũikũlw'a kana nũenda ũmasumbĩka. Onaku no ũlea. Nũtonya kwasya, etha Akenya nĩ ma, nye ndimasumbĩka, eka nĩkala o vaa. Na yu Tinga nĩkũnaa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yu atĩĩ Erastus. Yes. Ĩtinga kĩndũ kĩla kĩtawa kwona opportunity. Yo ĩvuso, kwona ĩvuso. Nĩyĩkalaa yene ĩvuso. Na ĩvuso yĩĩ ũkwona nĩĩtethekaa nayo Ĩtinga. Kũu nũkwĩtĩkĩlana na Maeke kana Raila nĩ mũndũ mũĩ mũno? Nĩngwĩtĩkĩlana na Maeke kana Ĩtinga nĩwĩkalaa ene ĩvuso vala yĩĩ. Raila nũsyaasya, nũndũ Raila ethwa aimantha ũsumbĩ, ethee serikalĩnĩ. Ethee mũsumbĩ, ethee serikalĩnĩ. Na we ĩkũlyo nĩ, we nĩwĩanĩasya kĩu? Yĩana, ĩũlũ wa yĩana nĩwĩanĩasya. Silikalĩ syĩndũ siivangwa. Na ngũtavye kĩndũ kĩmwe yu tĩũneena vaa, mũndũ ũla wĩ Erastus. Yu Ruto ekĩte ũtetheesya Raila kũsumbĩka. Nĩthukĩĩsye nesa. Nĩkũlĩtye, ĩ. Wasya ala masyaĩtye, nĩkũlĩtye nũũ ũkũtetheka na kĩĩ kĩĩ. Oh, yu Mũsumbĩ Ruto ekĩte kũtetheesya Raila kũsumbĩka. We nĩwĩsĩ, nũnamũsisye KICC, na eka ngũtavye, ve syĩndũ ilĩ. Eka nĩwete ilĩ, nũndũ syaĩle kwĩtha syĩtha, lakini eka nĩwete ilĩ. Ve syĩndũ ilĩ nthũku mũno, na nĩsiũmakya mũsumbĩ mũno. Kĩndũ kya mbee, ve kĩndũ kĩnakũniwe nĩ Gen Z mwaka mũthelu, na nĩkyo kĩnamakisye mũsumbĩ mũno. Na kĩndũ kya kelĩ, ayosa kona ya mbee oou, kĩĩma kyavonoka. Na kĩndũ kyu nĩkĩũmakya, syĩndũ isu ilĩ nĩsiũmakya mũsumbĩ mũno. Na yu nũndũ nũkwĩkũlya ĩ, yo ngeyũmĩĩsya nĩ nyoka nĩ ũvika 2027. Eka ngũtavye ona mbaeka na ngewa ya vaya mbee wa, eka mbaeka na ngewa ya kũmantha ĩkula na kũsakũa ya kelĩ. Ĩkũlyo ya mbee nĩ, yo ngeyũmĩĩsya nĩ nyoka nĩ kũvika 2027. Nenda kũtavya vaa Erastus kana mũsumbĩ akeyũmĩĩsya e weka, ve na vinya mwingĩ mũno kũvika 2027. Na nokyo ĩmbidi athi akamantha Ĩtinga. We asya atetheesye Ĩtinga kũsumbĩka ata? Na wathi Ĩtinga nĩwendaa kũsumbĩka. Etetheesye Ĩtinga kũsumbĩka nũndũ atĩĩ, namba ila ũkwĩw'a seneta iweta syĩ mbungenĩ na syĩ kwa senate. Nenda ũkũtavya ũkekala nthĩ vaa ũkasyĩka nesa, na nĩsĩ seneta e nasyo ofet. Waĩle ũsenga mũno kwĩthĩa kyama kĩla kĩ na andũ aingĩ. Andũ, mũndũ ũla wĩ na andũ aingĩ mamũatĩĩe nĩ Ĩtinga, ti mũsumbĩ. Ti mũsumbĩ. Ti mũsumbĩ. Ĩtinga nĩwe na andũ aingĩ mamũatĩĩe mbungenĩ, na nĩwe na andũ aingĩ mamũatĩĩe katika senate, ti mũsumbĩ. Na nĩvo tũkwasya kana na Kenya. Ĩĩ, na Kenya. Nũndũ nĩwĩsĩ syĩndũ ino kwona sya SHA, sya ngalama ya maisha, sya university funding model, sya abductions. Syo syĩndũ isu syanangĩte ĩsyĩtwa yaku. No syĩndũ isu syanangĩte ĩsyĩtwa ya mũsumbĩ, yanangĩte ĩsyĩtwa ya Ĩtinga. Na kwondũ wa ũu, ũkethĩa andũ ala metha manakwete mũsumbĩ kw'oko, nĩmatonya kwĩthwa maolekete o kwa nzĩa fulani, makavika kiasi fulani. Yu kwoou, katika ũtongoi, mũsumbĩ e na andũ anini kwĩ Ĩtinga. Na etha nũmũsyaisye KICC. Yes. Wĩmina yu yumala. Yumalwa. Kwanza, eie Ĩtinga, eiwe nĩ Ĩtinga atĩĩ, kyumwa kĩĩ, nĩtĩtha tĩitembea vaa Ilovi. Kum projects. Kwĩ projects sya vaa Ilovi. Projects, yes. Nani ũkũlya Erastus, wala ũkwĩtha itembea syongi Ilovi no? Nĩ Ilovi nĩ yaũ? Ũkwĩtha itembea syongi Ilovi no? Nenda ũkũtavya Ĩtinga nĩyo ĩkwĩtha yĩitembesya mũsumbĩ vaa Ilovi. We mũsumbĩ mataanĩsya na Ĩtinga nũndũ ũmũnthĩ andũ me ĩkanisanĩ na atongoi me ĩkanisanĩ. We mũsumbĩ e ĩkanisanĩ va? Eldoret. Kwake kũthome. We atumĩa ate ĩkanisanĩ vandũ vangĩ nĩ va? Nĩkĩ? Nũndũ ve na ngayaĩ. Kwanza yo yĩ Ĩtinga yĩ kavaa. Nũndũ yĩ Kisii, okay. Andũ no matata Olonza. Matiang'i. Eh? Andũ ma Matiang'i. Andũ nĩmatata Olonza, lakini Ĩtinga, kasamũ kala ũneekie, ũkona andũ mailonza Kisii. Ve kĩndũ wetie kyumwa kĩĩ. Ĩũlũ wa Matiang'i. Na nenda ũkũtavya kĩndũ, statement ĩla yamekĩiwe nene vaa Kenya, nĩyo ĩsu ĩw'ie Raila ameki. Ĩla ũwetie kwa ndeto syake oou, awete ĩsyĩtwa yĩtawa Matiang'i. Yu nĩwanangie, ona kava ketha ndanaweta. Nũndũ yu ũkwona Kisii malalamĩkĩte. Vai kĩndũ kĩngĩ malalamĩkya. Melalamĩka kwĩthĩwa awetie Matiang'i na ate ũmũweta nesa. Aya, yu kwĩthwa amũwetie na Nini kabisa ũsumbĩ. Yu kwĩthwa awetie Matiang'i na profile ya Ĩtinga kwĩthwa yĩ ĩũlũ mũno. Nũmekie mistake. Okay. Nũndũ ethĩwa ndũkwenda kwaka mũndũ ũngĩ, ndũmũwetaa. Na wona ĩtinga yĩweta Matiang'i, ve kĩndũ ĩkwĩw'a. Ve kĩndũ ĩkwĩw'a, na tĩyĩsĩ nĩ kyaũ. Na nĩkyo ũkwona yĩũthi Kisii na ũkethĩa. Nũsĩ yende wĩthĩe nĩyatavya Akisii, no inye mbingwa kũu. Lakini nĩyeewa, nĩyeewa. Nĩ sawa wĩ mũtongoi, lakini o naitũ twĩ na ũthasyo wa kumya mũtongoi waitũ. Ĩĩ, thank you. Bwana Maeke, kĩu wĩ ũnakwatya kya siasa sya kũvũnyanĩwa kana betrayal. Nĩtwĩsĩ siasanĩ, maũndũ asu nĩmakũnĩkaa o mũno. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aineena, nĩwasya betrayal nĩsyĩthaa kw'o maũndũnĩ maingĩ, ĩndĩ sya anasiasa nikothaa kwĩtha kw'o mũno, na eetya mboya, asya e ũmwe woo, e ũmwe katĩ wa anasiasa. Nĩkwatĩ manza wĩ kyathĩnĩ kĩu kya kanisa. E ũmwe katĩ wa anasiasa nĩmakothaa kwĩtha na syĩndũ ii sya betrayal mũno. Kĩu kyeekĩka kwĩ Wakatano, no nawetie Kanzũ asya kana kĩu kyeekĩka KICC nĩ kya kũvũnyanĩa Kenya, na wethukĩĩsya mũrengo ũsu wake, the likes of Wamalwa, nĩmeũleana mũno na kĩĩ kĩneekiwe. Maeke no ta wĩ mũtongoi, no wasye kana ĩtambya ĩsu ĩnoosiwe nĩ mũsumbĩ na Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ĩtambya ya kũvũnyanĩa Akenya kwa jumla. Akenya yu nĩ au, Akenya ala masyaĩĩsye vaa no masye they were betrayed kana nĩmanavũnyanĩiwe nĩ ĩtambya ĩsu. Eka nasye, yu tũyĩkwa analysis sya ĩtambya yĩu, wĩ depend ũngamĩte mũingo wĩva? Wĩ mũingo wa ũsĩ wa Jolotani kana wĩ mũingo wa Kanaani? Kwa mũndũ ũkwenda ũlika silikalĩnĩ, kana kwa mũndũ ũkwenda ũla wĩ na people in the heart, mũndũ ũla ũkwenda mũuo nthĩ. Ũmũnthĩ ũũ, nĩlilikana, nũlilikana ũla kwaĩ thĩna wa ma Gen Z, ona seneta, no wew'aa amanthĩtwe. Kwanza nyie naendie vitha vaa yolo nũndũ mavĩsĩ mookie, na weethĩa yu ũndũ mokĩte vambata kũũya nyũmba ũlũ weethĩa naendie ĩsĩla mũu nĩlingĩlĩte ũu ngelingĩle ũu mwana. Kũyaĩ kũseo. Ĩtĩle, na kũyaĩ kũseo kwa anybody, na vai mũndũ control na mavĩsĩ asu. Ai. Na masisyo ũmũnthĩ malatĩtye nthembo yĩte yo, na mayumasya nthembo. Aiye, mendete kumya. Tangĩa na mũndũ asu nĩmesĩ na mendete kumya. Lakini ũndũ malika vau mokĩte, ũkethĩa mayeteeleka, ona andũ ũkamethĩa ũndũ mokĩ, na masya meũthi Eldoret. Kwĩ tũvesa tũngĩ twaumw'a Eldoret. Milioni sya ala no ngwatya. Kwoou yu, kĩu kyo kya agency kĩina control, kĩina mũkũlĩ, na nĩ ũvĩndũkĩa anybody. Nĩ ũvĩndũkĩa anyone. Na Gen Z iinesya ũweta mũndũ woo, iina Ruto, iina timu ĩ ya kina Manzo, iina wa Mũnyoro, iina anybody. Na yĩla tũũneena about betrayal, yĩ depend wĩsilya va. Kwanza Luo syĩw'ĩte kwĩ mũyo vyũ, kwanza mĩuo sya vati ikakaangwa. Nũndũ measya kuma masyawa mayaalika silikalĩnĩ, mayaamĩsama nesa. Kwa andũ ma UDA mew'a me betrayed, nũndũ measya manakwatie kavũkũ na koka kũĩwa na aũme mate ma andũ. Nenge kwonie aũme mauma komitinĩ na mekw'a ũtee. Na yu kwa andũ ma kĩĩmanĩ, twonie ne Ndindi Nyoro. Asya no tũnavinda syo tũvingie, ĩndĩ ũla yu wũkie wosa komitii sitũ. Kwoou ĩ kĩndũ ĩkĩetie betrayal nthĩnĩ wa any quarter. Lakini by the end of the day twaĩle ũkũlya, nũndũ yo kĩndũ kĩla kĩnene mũno nĩ yo katika vurugai ii syonthe siendee. Na nĩtũngĩa Senator Manzo, nũndũ nĩnĩmasisye for the last 2 weeks. Twĩna kiongozi witũ, Stephen Kalonzo Musyoka. Mũndũ ũla ndata yake yĩng'arĩte vyũ. Lakini mboya syakwa ala ĩnavoyie, na nĩnĩendee na mboya, nĩnatikĩlĩe mboya sya mĩthenya 40. Vaikesye ũvika vandũ Kalonzo wa Musyoka akwatane na wa Mũnyoro. Nũndũ Gachagua eneena naĩ vyũ. Nĩmatangasie matambany'e ĩmwe. Ngũelesye, nenda ũsisye siasa nesa we. Sisya siasa we. Aisye matambany'e ĩmwe Gachagua e vaa Masakũ. Nenda wĩthukĩĩsye Gachagua. Kalonzo. Gachagua nenda wĩthukĩĩsye. Gachagua wa kyumwa ĩnamũsisye. Ndwaona vaa mũnene witũ wa Ũkamba. Aĩ mũnene. Ndaoka nake. Kwoou ũsu akilĩtwe kwĩyĩte aete. Ninye nookĩte nake. Senator evo. Ambaye wĩthukĩĩsye ngũelesye. Twauma vau weew'a mĩneenele yake na metawa ata ma MP. Nĩsĩ no si nginya tũtavye mwene nthĩ nesa nĩ kana tũmanye ithyĩ Mũkamba tũkoaĩa va. Waisye MP ũndũ waneenie, aneenie naĩ, na ndyaew'a nda correctiwa, ketha naĩ kũnĩtha no kĩlilye kw'oko. MP weva? Loya ũũ wanengiwe nĩ lũũsa. Ndiye namũnengirwe. Nĩ nũndũ waisye atĩ yu nĩtwetie ngalĩ, na ngalĩ twĩmĩne nĩtwosa waĩva kũu. Kũu ngalĩ nĩkavutawa kĩo. Ata? Ithyĩ kata ithyĩ twaĩle ĩtha twĩ ene ngalĩ, nũndũ kelĩtu kala keendeka kũu ndunianĩ, na mũndũ ũla wĩona ũte na makosa kwa mwene nthĩ na kwa ndunia syonthe, ndũw'a Matiang'i ndalewa. Laila nĩwĩsĩ kĩtumi kĩla ũkũleela Matiang'i. Laila nĩwĩsĩ, na wona Laila ndalea kĩndũ kĩthaa kĩ kĩthũku. Waew'a Laila ndaũngama mũthenya ũmwe akalea Kalonzo. Lakini nũna, ũla ũneewie Matiang'i awetwa alea, na Laila nĩwĩsĩ kĩla ũkũlea. Yu nĩasya ata? No mũnthĩ nĩnasiĩĩsya kĩla kyaendeea Kĩtengela. Na nashukuru mũno nũndũ nasya, nye, this is my, na nenda ũmbĩthukĩĩsye nesa. Vaa twĩ na kĩongozi ũla ũkwendeka nĩ ndunia yonthe. Nũndũ Kenya nĩkwenda mũndũ wĩ na ngoo ya kũete mabadiliko. Mũndũ wĩ na ngoo ya kũete kĩndũ tofauti. Nũndũ yu o coalition ii syonthe syĩkw'o nitonya ũlea waete ũtofauti ũla wĩkw'o. Lakini nũndũ nao vai mbaĩ ĩmwe yĩũngama. Ĩkasumbĩka. Yĩsumbĩka. Ndio. Nũndũ wa siasa ila sisetiwe presidents kũu Kenya. Nĩtwaĩle kwĩtha twĩ careful. Kĩĩmanĩ twaĩlĩte kwĩvasya. Nũndũ kĩĩma, theoretically, na syĩndũ ila mbingĩ eka hypocrisy, kĩĩma kĩ o ene. Na kĩĩma kĩ ene twaĩle ũmanya ũla we tũũmbangĩnie na kĩĩma nũũ. Nĩ ũmbangĩni na mũndũ na kĩĩma, tũkakosa kula ingĩ sya tambalale, sya vandũ vangĩ tũ need. Okay. Yes, yu nĩasya ata. Yes, yu nĩasya ata. Tũsisye ona twendee na, nĩngĩ yu ti katika betrayal ĩsu. Nũndũ ona ũkasisya, yĩla twĩlolika silikalĩnĩ. Ithyĩ twĩlolika silikalĩnĩ nesa ĩvinda ya Kibaki. Ona itũ twesĩlile o katĩkatĩ. Yeah. Kwoou ona kwaitũ twaĩ o nthĩnĩ wa handshake. Kwoou vai silikalĩ syonthe mũndũ ũlikaa vate handshake. Kwoou yu tũyaĩle, ĩvuku ya Biblia yasya, ĩvuku ya Chronicles 12, yasya kana, "And these are the men who followed Daviti in Ziklag." Na asya, vau ndũthee ĩtheo yasya andũ ma Isaka, ala meesĩ kũsoma ĩvinda na masaa, na meesĩ kĩla kĩkwendeka Isilaeli. Nĩtwaĩle kwĩthĩwa o naitũ ta mbaĩ, twĩ able kũsoma na tũimanya kana ĩvinda yĩla Kenya yaseũvie nĩ ĩla Kalonzo Stephen waĩ kyaũ? Waĩ kĩongozi, tiw'o? Yes. Lakini alikĩile siasa ata? Yu kĩla kĩendeka, ingredient ĩla ĩkwendeka Kenya, ti ya Ruto, ti ya Raila, nĩ kana Kenya ĩseũve, nĩngĩ ndwakũlya benefit. Asu mai benefit ana, nũndũ ũũ nĩ mũndũ ũkwatĩe mbee na ũkwatĩe ũngĩ. Nĩmeũnĩlya neutral voice. Neutral voice, no. Na voice ĩla ya Ngai, nĩmaĩle kũlikya Kalonzo wa Musyoka katĩ. Na ĩvo yu tũ challenge Mheshimiwa Martin. Make kidogo. Katika Weasya Kalonzo atĩĩe mũkondo ũsu. Oh, ĩthukĩĩsye nĩneenete. Asya ĩ. Tũisya history, siasa nĩ history na president. Kenya ĩla yaaĩtha yĩ na economy ĩseo nĩ ĩla Kalonzo waĩ silikalĩnĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Ĩvinda ya Kibaki. Tiw'o? Kwoou Kenya yĩiseũva nĩtũũnindi mũndũ atũtetheesye. Na mũndũ ũsu ndaĩle ĩkala ũtee. Aĩle ũlika silikalĩnĩ oyu myaka, budget isu itatũ, akaitethya nũndũ ve ũndũ wĩkaa. Ve ũndũ wĩkaa ethaa na kĩnengo kyu kya Ngai kĩvu. Lakini yu kwĩ andũ me vaa ala mabenefitiaa e nza, o ala ila mekw'o, o ala angĩ. Yu ta nĩasya aĩle ũlika vu silikalĩnĩ. None va handshake-inĩ, yu aĩle ĩselile vu, yu nake akashake. Raila ndashake left, nake akashake right. Na amina ũshake right. Mbĩthukĩĩsye ngũelesye what will happen. Ĩyo, I mean, twĩtha twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, na twĩtha twambĩĩa kwĩvanga. Okay. Nũndũ yu ũkaisya Mũkamba nĩwaĩte mavu, sisya Akamba ala mavutĩtwe ũndũ meana. Nũndũ tũi na mũndũ ũtũtetea. Not that ala mevo maitetea. Nĩngĩ twĩona CS Mutua. Tũyona andũ me in the apex ma Akamba. Lakini ũla wĩthukĩĩaw'a nũũ? Nĩ kingpin. Nũndũ ũsu no ũtonya kwasya, ĩ, kula sya Akamba syĩ milioni 4, nĩwĩsĩ tũnekie masavu syoka inya. Syĩ milioni 4 nĩndonya ũkũnenge. Kwoou aa maatĩĩie, ndũkone ta maatĩĩe kwa ũseo. Na ĩndĩ kũtumi ũnoonie aũme asu maitwĩkĩa namba itatũ. Twaĩ ilĩ, Kenya. Kenya mũndũ ũla waĩ wa mbee waĩle kwĩtha e wa top nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na ndaatĩĩwa, nengĩ ti ala kĩ ũ president, Raila ko watw'ĩka vice president. Mũndũ ũla top, lakini mathi ĩso, maoka, aokaewa nĩ vice president. Mamũkũnĩthya kyenga, atw'ĩka ona ndekw'o. Yu pau, na ĩvo yu tũemea, ũla wĩw'a Gen Z, na ĩkũmobilize Gen Z sya Ũkamba, tũikatate kũmisleadiwa. Kingpin witũ. Nĩ anybody. Ningĩ wasya nũkwĩkĩa. Anyway, but I think, kĩutanĩ kĩla kyaĩ vo, but I think nĩwakwatia point ĩla nĩ, point ĩla nĩwatia. Nthĩnĩ katika handshake isu. Ĩno yĩvo yu. O ĩla yĩvo. Kalonzo aĩle kũia. Nĩ kana tũete change tu. Nũndũ tengĩ tũkũlany'a change kĩuma va. Change kyuma o ve mũndũ wĩna ũĩ wa ũndũ serikali siendeeaa, ũndũ andũ maendeeaa, na nĩ Kalonzo na wisdom ta sya akina Maanzo. Ilika serikalini, itetheesye serikali, itetheesye Kenya. Nĩsyo Maanzo nũkũleana na kĩu. Maanzo nũkũleana na kĩu kya kyama yake kya mũlike serikalini ĩla yĩvo, ona ĩndĩ mwĩtha mwĩ party ya handshake ĩĩ yĩkiwe. Nĩ ĩnakũlya ũlũ wa kũvunyanĩwa. Na ĩlembeta ya Ũkamba nĩ ĩlembeta ĩmwe ĩtonya kwasya kana Raila nĩwetha amavunyanĩie kwa ĩvinda yĩasa. Nũndũ nengĩ Raila na Ũkamba mayũmbanĩa o kũasa, mayatambanĩa o yĩmwe mũno, na we akwata kyama maĩke ũmĩtie mbũkũ. Wĩsa ĩthĩwa nĩwathi aunũsya, nĩwatanũka nyama na andũ make weka. Ĩngĩ twĩonie o 2018 kĩla kyeethĩiwe mwei wa katatũ handshake me na President Uhuru. Nengĩ ndatetheew'e nĩ Kalonzo. Na yu tio twonie ĩngĩ 2022 natetheew'e nĩ Kalonzo, ti ũndoki alika. Ĩtina wa kũlika Kalonzo isi nĩ betrayal, Akenya metha me betrayed. Senator, Raila nũvunyanĩie Akenya. Maeke nĩwaelesya nesa ĩũlũ wa betrayal ĩsu, amĩelesya asya ĩtenge nĩyokinyĩte va. Kwĩana naku, Raila nũvunyanĩie Akenya na Raila nũvunyanĩie Akamba. Yeka namba syoka ĩtina vanini kĩndũ kyaneenwa nĩ FM. Yu kĩla kĩneethĩiwe, yĩla Raila ũnakwatanie na Ruto. Na mbee kĩĩ kya Gen Z kyatelemsye Ruto na kyatelemya Raila. Kyamatelemsye melĩ. Nũndũ Raila atũaa esĩ nĩwe ũtonya kũkũna syĩndũ isi, eethĩiwe no ikũnwe atevo. Na nenda kwasya Mũsumbĩ Ruto ananyiva mũno, ũkethĩa ndaendeesya serikali e weka. Na yĩla ũkie akwatana na Raila, ũndũ wĩkie, yu kĩima nakũnaa KICC, anakitie kwĩnza kavulĩ kake ka siasa. Na amina kwĩnza kavulĩ, anakoma nthĩnĩ na anasya, "Raila mbwĩke." Yu kyu nĩkyo neekie. Kwoou ithyĩ na Akenya aingĩ meew'a me avũnyanĩe nĩ Raila Odinga mũno, nũndũ nĩmeethĩie mũndũ ũũ nde mũvango na wĩyendete mũno. Endaa ĩla syĩndũ siendete nesa, lakini wĩtĩkĩle kana ũle ngwatanĩo ya Raila na Ruto, me elĩ nĩmatethya. Na kwĩ wenda test nzeo meke referendum, wone maĩvalũka. Lakini nũndũ kwĩ na mbesa nĩnĩsĩ enda kũkenda referendum, ĩkookanĩsya na kula. Na yookanĩsya na kula, andũ aingĩ makenda mena interest na kĩvĩla kĩĩ kya prime minister, o ngalĩko syelĩ. Isyoke nasye, yu thĩna ũla mũnene nĩ savalĩ ĩsu yoo mavangĩte ya Ilovi ĩkaema nũndũ wa ma Gen Z. Yu savalĩ ĩyo yoo mavangĩte nũndũ mesya menda ũyũseũvya ũsĩ. Nũndũ ĩla namakũlilye mũno Thwake maũngamĩtye nĩkĩ, manaisye, o tweteelete mbesa, twenda ũthambya kĩw'ũ kyoka kũmbana Thwake, kĩikoke kũmbana kĩna kĩko. Na yu nĩtũmasukuma mũno mathambye. Na nĩnĩsĩ nĩmeũtavw'a ndeto syĩ vinya nĩ ene nthĩ, nũndũ ene nthĩ mena mathĩna maingĩ. Tũnonie mũsumbĩ asya, tũisyoka NHIF, vala nĩngwĩtĩkĩla. Lakini andũ ala mooyie mbesa sya NHIF, mũsumbĩ nũmesĩ nesa, nĩwĩsĩ vala mavithĩte mbesa, na ndatũmĩae silikalĩ kũmatwaa kotinĩ kana kũtũnga mbesa isu. No andũ make no maminie NHIF. Yu ĩno ĩngĩ nzaũ, SHA na SHIF. Nayo ene SHA na SHIF, na andũ ala makwenda ũya SHA na SHIF no andũ make. Okay. Na nũndũ nĩtwetie kũlyo mbunge, nĩtũkwĩta minister, na nĩtũkũka kũmũtambĩa vu. Ona minister wa kĩw'ũ nĩmwĩtĩte wa katatũ oke ũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa Thwake Dam. Kwoou ĩ minister, nĩtũkwamba nasyo ũndũ vatonya kũvandĩka. Na yu ODM nĩleile kuma Azimio, lakini yĩko yoo, yĩko ya ũlaalai nĩ siasa. Na kwondũ ũu naitũ tũyĩw'ana namo. Nũndũ nĩmatwonisye no mathi, kenda mathi na tũyĩvanga matevo. Na Akenya ala matekwendeew'a nĩ syĩndũ ila Raila wĩkie na ingĩ. Nũndũ vaaya ndanasya nĩtakwatana na UDA. Aiye. Kũũ kũmwe kwĩ Azimio, kũũ kũngĩ kwĩ UDA. Na yu Waswahili maasya mũndũ ũla ũlĩsaa mpanda farasi wawili hupasuka msamba. Kwoou yu Raila nĩwĩsĩ nesa ki silikalĩ ĩla yũkĩte ndamĩseũvya. Senator, wĩ vau, kyuma eke wasya, mũlike vaa silikalĩnĩ, handshake ĩsu ĩkũetwa. Wĩsa ĩthĩa Kalonzo nĩwalika vau na nĩwaĩlya maũndũ, budget isu itielye. Wĩsa ĩthĩa ona w'o Ũkamba nengĩ, tyo wew'a wĩ katĩ wa silikalĩnĩ, kana vaendee o vomwe na vayetwa. Nĩwĩsĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, thĩna ũla mũnene na Maraga nũnawetie, nĩ kĩndũ kĩtawa corruption. Wĩtĩkĩle kana ũlee nginya 2027, silikalĩ ĩla yĩ vo ndĩ kĩndũ yĩĩka ona kĩmwe. Ona syĩndũ ila ngũũ nĩmametwa nĩ ũmina, na ndi ũndũ yĩĩka. Yu silikalĩ yĩna corruption. Kindiki anaisye mbesa isu syĩvo syominĩa mĩradi ĩla yonthe ngũũ. Kĩta kũneena. Vati ũndũ silikalĩ yĩthĩawa na mbesa ĩte na finance bill. Na yu thĩna ũla mũnene ũũka ũlika. Ũ Raila no Ruto masembw'a nĩ ene nthĩ. Makwatene yu. Yu kwondũ wau, kĩu tũtĩsaũlĩa silikalĩ ĩsu Akamba ala mevo mea maekeneanu. Mate makatũetee kĩla mekwenda kũete nĩ kĩmũtũ anatindie na Ruto mũthenya ũngĩ. Na Mũtiso. Ĩso. Ĩso mayatindie ĩmwe kuma kwakya nginya wĩoo. Na Caleb. Na Caleb. Ũkw'a mũtwe wa kĩvĩla kĩĩ wĩ nakyo nĩkyaĩlĩte kuma kĩkanengwa ODM. Ũkona ta vanaĩ vaseo, ta manaendete. Manaisye maneenea ĩũlũ wa ma development. Maendeeo nũndũ lelũ wa Kyangala, ũla wendete kũũ, ũla umĩte Kĩveti, nũĩkĩwa lami. Na ũnaumie mũkutano ũsu. Ũkaseũvaw'a nĩ World Bank. Aiye, ti World Bank. Nĩwĩsĩ. Eke, kasene kamine ĩndĩ. Kamine. Aiye. Vai kĩndũ meĩka, na makekĩa lami meka nesa. Naĩte kwenda mekĩe lami, malelũ maingĩ lami nginya ũkĩe Mbale. Lakini Ruto syĩndũ syonthe ũla wathanĩte nginya nthembo ii sya mbesa mbingĩ. Naendie Magarini. Ane athi analilikanĩtw'e vu mbee wa andũ. Aneva waĩ vaa myaka ĩlĩ na wathana 2.5 million. Ona ũmũnthĩ tũyasyona. Analilikanĩlĩw'e vu. Asa nĩngũnengane. Ũkona Magarini ta vanaĩ vaseo mũno kĩsiasa. Vai vaa vaseo ũvanga. Nĩkĩ? Nũndũ Magarini nĩwĩsĩ, vau tũnaĩ, vaa tũnathikaa ĩthe wa chief. Nĩwĩsĩ nĩvaekiwe petition. Na mũndũ ũla wa ODM wavĩtĩte aume nũndũ wa kũya kula. Kana ũkona ũla wakomie. Aya, paĩ mũndũ wa PAA waũngamĩte, na vena candidate wa UDA. Na nũndũ wa cooperation ĩĩ yĩvo, syama isu syĩ itatũ syĩ silikalĩnĩ ĩmwe. Yu kwoou Ruto akũlw'a aumye mũndũ ũũ wake wa UDA. Okay. Na kenda mũndũ wa ODM na mũndũ wa PAA masindane. Ĩĩ. Ndekwenda. Enda maũngame me atatũ. Wĩsilya kaũla wĩtha Magarini. Ona ithuĩ tũkũũngamya mũndũ wa Wiper. Aya. Magarini. Asante, Senator. Nĩ mũvea. Tũyuma Magarini, tũsyokethye vaa studio. Na tũithi kwa FM. Fred. Twĩneenea vu kwa kũvũnyanĩa. Kwa ũvũnyanĩ. Raila ũmũnthĩ aineenea Migori, atanamba ũthi Kisii, kũla wathi wa Ruto must go, kũya Gusii Stadium, ĩthaũnĩ ya Shabana FC. Aineenea ngalĩko sya Migori, nĩwaasya vai mũndũ ũnaavũnyanĩa we. Easya watu wanaongea kuhusu kusaliti. Vai mũndũ nĩnaasaliti, nyie ta Itinga. Aasya ũu. Ameasya, Itinga nũsaliti Akamba. Yasũngĩaa Kalonzo. Actually, yasũngĩaa Kalonzo. Na saa 3:30 Kalonzo yatenie kyumwa kyu kyambĩĩaw'a tene tene, service ya mbee. Kwoou asũngĩaa Kalonzo. Na ve ĩvinda Raila aineenea Makueni. Ndilikene kyaĩ, ti syaĩ mathikonĩ ma Kalembe kana kyaĩ kyaũ. Ve ĩvinda waisye wengine wanabweka bweka. Ĩsĩ kana nũlikana that statement, 2022. Na yu Akamba, kwa Kalembe. Ĩĩ, kwa Kalembe. Yu Akamba nĩmekwona yu Raila ethĩĩtwe aivũnyanĩa Akamba. O ĩngĩ nũndũ Kalonzo anaĩ nake 2022, ũndũ make kwasya amwĩkya namba itatũ. Na yu nũyũ nũlikile kĩndũnĩ, na Kalonzo ndevo, Kalonzo aneena, Raila yasya ndanavũnyanĩa mũndũ ona ũmwe. Akenya measya they were betrayed by Raila. Yu Erastus ĩ, nenda kũũtavya mũtindo ũmwe wa ũmanthi wa malĩ wĩtawa capitalism. Yes. Mũtindo ũsu nĩwĩtĩkĩlĩtwe nĩ vakuvĩ 80 ĩũlũ wa 100 wa nthĩ ila syĩthwaa syĩ Aklĩsto. Na ĩmwe yayo nĩ Kenya. Okay. Na capitalism yĩelewa kwa nzĩa yĩ laisi mũno vyũ. Yĩtawa survival for the fittest. Ũla wĩ vinya mwingĩ nĩwe ũkwĩkala e thayũ. Na nĩwe ũkũtetheka mũno. Yes. Na ũla wĩ na vinya mũnini etetheka mbola, andũ nũtonya kũũmĩa. Yu Ĩtinga nĩyamanyie kĩndũ kĩtawa ũteti wa nthĩ ĩno ya Kenya. Okay. Na Ĩtinga yamanya nĩ kana nĩkale paa katika ũteti, nyie nĩenda kũelewa nũndũ ũteti wa nthĩ ũkũnawa. Na ũkũnawa na namba sya andũ. Ethĩwa ngeethwa ngyenda ĩkala ũtetinĩ, nyie Ĩtinga ngekalaa nĩ na namba. Na ngatataa ũkethĩa nĩ na namba mbingĩ mũno ũndũ vatonyeka. Ĩtinga ona ketha nũnayonie yĩilye nthĩ vaya KICC. Yaani, nĩyo ĩnaĩ kĩla kĩndũ. Kwanza mũnakĩlĩsya. Ĩĩ, kwanza nĩnakomete ũguo throughout. Na yu ĩla manetiwe mekale vaa mbee KICC, ĩla manokie mekala vau, mewa mokĩle masyoke vaa yengĩ yasya yũkĩla. Asu aa meilye vaa mokĩle nao makekala vau andũ asu angĩ. Ĩĩ. Yu ĩ, eka ngũtavye, Erastus tĩineena ũw'o, twasyaa Mgala umuue, lakini haki yake umpe. Ĩtinga nĩyamastie kĩndũ kĩla kĩtawa ũteti wa vaa Kenya. Na nĩyamanyie ũteti wendaa na kwĩthwa wĩna ũatĩĩi. Na Ĩtinga nĩyaseũvisye ũatĩĩi. Na nĩkyo ĩtũmĩaa ũatĩĩi ũsu wayo. Ũatĩĩi ũsu wayo kũmantha mali. Na mbĩthukĩĩsye nesa kĩndũ kĩla ĩmanthaa. Kũmantha mali. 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 Na yu ũkwona yĩ vaa ve mũsumbĩ, nĩkwete kũmantha mali. Na yo yĩthaa yĩkũlya mũno ĩ, katika maũndũ aa makwa ngũkũna, yo nĩ ũmĩsyo, nĩkĩ? Ndendaa ũmanya we. Ndendaa ũmanya, na nenda ũrĩa kĩla kĩtumaa etha atenda ũmanya. Asya, ngĩseũvya kyama, na ngĩmantha aatĩĩi. Kĩla kĩna myaka mbau yu. Kĩna myaka 20. Nĩndũmĩĩte vinya wakwa na ngalama yakwa ya mbesa. Na kwoou, ũla ũngĩ ũkwenda athi aseũvye kyama kyake, na aitũmĩa mbesa syake, amesye andũ meana ala nĩ namo. Na nyie aa nĩ namo ngamosaa ngeka namo kĩndũ kĩla ngwenda. We wenda kũkũna kĩla kyaku, ti ũmanthe andũ maku, na ũikũna kĩndũ kyu kyaku namo. Na yu ve ĩvuku CS Duale wĩla kwĩthwa ai launch. Na nĩwaneenie ngewa ĩsu mũno. Na nĩwĩsĩ ve kĩndũ ũteesĩ. Nĩwĩsĩ aasya, ĩĩ, aasya, ĩĩ, yu aasya mũsumbĩ ũla, ĩĩ, aasya mũsumbĩ ũla wa ĩvinda yĩu Uhuru Kenyatta nĩmamũtetheesye kũmantha ũsumbĩ, na aendie amantha Ĩtinga kũya nza, ayete vaa, mambĩĩa o yemwe, na ambĩĩa ũsukuma Duale nza. Na yu aiasya we kwa kũsisya kwake, ndekwona mũsumbĩ Ruto akameka ũu. Nenda ũkũtavya vaa ngũtavĩtye kĩsyokeleelo ngakwĩa, wona ũisoma maandĩko na ũyĩsilya ũvoo wa andũ, ĩsilasye mũsumbĩ ũmwe wĩtawa Solomon. Na ĩvuku yake ya Mũtavany'a aandĩkie e mũtumĩa vyũ, yaani onete syĩndũ syonthe. Na ve kĩndũ waandĩkĩte kĩseo mũno kĩlungunĩ kya mbee mũsoa wa 9, akasya atĩĩ, ũndũ ũla weethĩiwe now'o ũkesyokeleela. Vai ũndũ ũeni. Vai ũndũ ũeni kũũ ungu wa sua. Na we nĩwĩsĩ mũtongoi Duale eesĩ mũndũ ũla wĩ mũsumbĩ nĩ mũlaĩka. Na nũndũ nĩmaĩ mavunyanĩtwe nĩ ũla matetheesye kũmantha ũsumbĩ wetawa Kenyatta. Akwete kwasya, ũũ ũngĩ ndatũvunyanĩa. Ĩndĩ nĩenda ũkũtavĩsya vaa tĩilye vaa Erastus. Kwa UDA, ngayaĩ nĩ mbingĩ mũno. Ala matwĩe serikalĩnĩ, ngayaĩ nĩ mbingĩ mũno. Na ũyĩendeea kyathĩnĩ kĩu, Musalia Mudavadi ndanavika, Wetangula ndanavika. Hallelujah. Manaĩ mathikoni. Yes, manaĩ mathikoni. Yu kĩthĩo kya manaĩ matia matanga. Amba kweka. Syama ina ile. Amba kweka. Eka FM anene. Eka niendee. Kĩu maeke ũneena no by the way. Amba kweka. Erastus. Erastus. No senator. Yes. Erastus aasya mainevika, na nĩw'o mainevika. Okay, ona maeke ũkethwa tiketha tĩla tĩkavinga metho. Kĩndũ kĩla kĩendee katika komitii sya mbunge nĩ tĩkyene, na tĩkwete ũvula andũ ala manatwaa me mapwata ma Gachagua. Na yu tĩkĩla, nĩtĩkĩlile tĩ vaa yu ve Kawaya. Yu nĩtĩkĩlile tooka kũũ. Tĩvula andũ asu, andũ asu mevulwa onthe katika komitii. Na mevulwa nĩ kana vekwata, nĩ kana atongoi ma ODM, Ĩtinga andũ mayo manengwe mwanya. W'o ũsu nũvunyanĩi kana ti ũvunyanĩi? Nũvunyanĩi kwa andũ ala methĩĩtwe maatĩĩe Mũsumbĩ Ruto. Nũndũ masakũanie na akwatwa kw'oko na andũ asu, na amea, vala ngetha serikalĩnĩ, ngetha nenyu, na tĩketha tĩi ĩmwe. Na nĩ mwene aũngye mũtokaanĩ vandũ. Ayasya atĩĩ, ũtongoi ũla twĩ naw'o yu nĩ wa mahasala. Vyũ. Na nũndũ Ĩtinga amanyĩie, aendie aona na Moi maimaneena kĩndũ kĩte kũelea. Ooka ona na Kĩvakĩ amũkoroka amũnenga handshake. Ooka aneena na Uhuru aananga the big four projects. The agenda, yu the big, yu ai aasya vai kĩndũ kĩtawa handshake. Serikalĩnĩ, vai kĩnĩkanĩ. Vaa maisama kĩndũ. Nĩũkũlya mwa ĩla waisye ũw'ĩ. Na yu Raila nũũ serikalĩnĩ. Kyo kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩtawa ũvũthanĩinĩ kyoeka kĩu kwa mũsumbĩ na andũ ala make. Aya, nayo ngalĩko ĩno ĩngĩ yĩ Ĩtinga. Ĩtinga nĩ mũtongoi wa Azimio. Na yu kwĩw'a seneta iweta, kwanza, ĩ ODM nĩleete kuma Azimio, na nĩyemeie ku na ndĩuma. Yeah, so yu opposition kabisa. Na masalukĩtye ku mũno. Na kwanza wasisya Sifuna ũndũ ũnasalukĩtye. Nũsĩ anakita, anoka akewa nĩ mũngĩ, nĩ Ole Kina neena, nũineena kĩndũ ti kĩu, ũineena kĩndũ kĩngĩ. Baba, na nĩngwete nzũma na nĩngwete nzũma. Na atũngĩlĩlwe nĩ kana atelemwe. Na we asya no sawasawa. Yu atĩ, Ĩtinga ĩla ĩnaendie yathi yakethania na mũsumbĩ, ũndũ yethũie yĩka. Ĩkũlyo yĩ laisi. Yaĩ na Martha Karua, yaĩ na Kalonzo katika kũmantha ũtongoi. Yo namo atongoi asu maĩva? Na yĩla komitii sya mbunge sikwete kũseũvw'a, na andũ ala makwete kwĩkĩwa vau nĩ ma Ĩtinga meoka. Yĩla ma CS, weetw'e ma CS nĩ mũsumbĩ, na anengane ma CS onthe ma ODM, syama ila ingĩ syĩva? Nĩwaivũnyanĩa. Yu ũw'o nĩ kana ngalĩko ĩsu nĩwaivũnyanĩa. Na nĩenda ũkũtavya nesa, Erastus Njumaalũka, atĩĩ, Yes. Ũteti ũla twĩ naw'o ũvũthanĩĩwe ĩũlũ mũno. Ũteti ũla twĩ naw'o ũselekewe ĩũlũ mũno. Ĩĩ. Ũteti ũla twĩ naw'o. Yes. Na yu nenda ũkũtavĩsya vaa, Erastus. We nĩwĩsĩ mũsumbĩ enda ũtetheew'a, nĩwĩsĩ enda ũtetheew'a eka ata? Enda kũtetheew'a eanĩsye, akũne maũndũ ũtaathĩte ene nthĩ. Akũne maũndũ ũtaatha mũndũ. Nũndũ vai mũthenya mũsumbĩ waasya, ĩla ngetha nĩ mũsumbĩ, payslip yaku, koti ũkongelwa. Yu kwoou nĩwĩtie Ĩtinga ĩmũtetheesye mavũnyanĩe ene nthĩ. Yani metetheanĩsya kũvũnyanĩa ene nthĩ. Nĩenda ũkũtavya yĩana, ĩũlũ wa yĩana. Vai vandũ mwene nthĩ waaĩwa. Point 10 FM ti syotethya mwene nthĩ. Nĩenda ũkũtavĩsya vaa yĩana ĩũlũ wa yĩana. Ii point 10, Erastus, ve kĩndũ kĩmwe tweekĩie na mĩao ĩla mĩo ya 2010, kĩtawa public participation. Yo mĩao ĩsu 10 manaumisye va? Nũndũ maĩle kwasya, ĩ, tũnatembeie vaa, ene nthĩ mai masyona, na twatembea ngalĩko ĩyo ĩngĩ mathi masyona. Nĩũkũlya atĩĩ, manatembeie va? Mũsumbĩ eenda Ĩtinga ĩmũtetheesye. Kwĩ ene nthĩ mũyendaa mũteenda, SHA nĩkũlika. Mũyendaa mũtekwenda, funding model university nĩkũlika. Mũyendaa mũtekwenda, nĩmũkũĩva koti mwingangĩ. Mũyendaa mũtekwenda, nĩnĩetete finance bill. Na yũkĩte ĩna four points. Na nĩkũvĩta mũyendaa mũtekwĩka ata. Ene nthĩ mo nĩmavũnyanĩwa ĩ, kana mainavũnyanĩwa? Twĩ na ũsũngĩo. Methĩĩtwe ũu. Ĩkũlyo nĩyo yĩu. Ĩĩ. Ene nthĩ mesũngĩe. Mena ũsũngĩo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani menyu, nĩngũmona nĩmũendee na ũmatũma, nĩtũendee vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩtina wa ndatĩka, nĩenda ũnenge atongoi ndatĩka 5 5, ĩtina wa ndatĩka 15, nĩtha ndiũka kwaku kũsoma mosũngĩo kũsemba Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa page isu syĩ itatũ, nũkwĩthĩa ũneenany'a ũũ wĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ mũvea mũno kwa andũ aingĩ ala mwendee na ũsyaĩĩsya ngalĩko ya Facebook. Na ĩndĩ YouTube nĩnoona mũno mwĩku, mwĩ aingĩ pyũ, tũsongete nesa. Nĩngũka ũsoma maũtũmani menyu. Nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na mũtandaonĩ wa TikTok twĩ vo, semba vo ũtũatĩĩe. Maika nĩwĩsĩ ũtũatĩĩa TikTok, nĩwĩsĩ matukũ ayo mũndũ wa TikTok, Mũtongoi TV. So tũatĩĩe vo mũtandaonĩ wa TikTok. Good. Aya, Maike matukũ nĩ TikToker mũna mũno. So, Maike, twĩ vau mwanyanĩ ũsu, kwa ndaĩa nenda kũnenda ndatĩka 5, ũndavye yo ngwatanĩo ĩno ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto, measya kana ti formation ya kyama kya kĩũteti. Kyu nĩmadispute, masya ti ngewa ya positions, kũmanthĩa andũ ivĩla, No, twavaa no twende no nene ngewa ya Prime Minister katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Yu twĩsya ngalĩko ĩno ĩngĩ ya ngalĩ ya Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, ũla matukũ kwĩtawa Munyoro, na timu ĩsu ĩngĩ yonthe. Wasisya yu i timu ino syĩlĩ, nĩwasya kana Kalonzo ndaĩle kũatĩanĩa na Wamunyoro. Na Wamunyoro nĩwawetie nesa kana ndesa ũvũnyanĩa Kalonzo, ũla ũvũnyanĩtwe ndũneenea vano. Anatavasya Akamba, nĩkwatia na ambatavasya kana ũndũ Raila ũmũvũnyanĩa, ũndũ ũvũnyanĩa Kalonzo, nye ndĩsa kwĩ kũu, nũnamatavisye kĩu. Na ĩndĩ ona ũmũnthĩ ĩngĩ nĩwasyokeleela asya, we na Kalonzo, kyanda na pete. Yu ngwatanĩo ino ilĩ syĩvo sya asu naweta. Wĩona ngwatanĩo ya Raila na Ruto, na no tũkũlany'a Uhuru nake o esa ũlikĩla va masavunĩ aa, ngwatanĩo ya Uhuru na Ruto, ve ũndũ ĩtonya kũtheesya ũmaarufu ũla wĩvo katĩkatĩ wa Mheshimiwa Kalonzo na Gachagua yu makwatene, nũndũ Kenya vevikĩla vandũ ũkesa ĩthĩa Gachagua eoneka ta opposition leader. Nũndũ akosoa serikali mũno, akosoa serikali ĩno na nthĩnĩ. Na Mheshimiwa Kalonzo nake the same, ngalĩkonĩ ĩsu. Wona ingwatanĩo ĩsu tekwĩtha yĩna vinya mbeange kũmina yangĩ. Yu siasa ĩ, siasa nĩ interest. Ndũkakengwe mũno. Siasa nĩ interest na ngitĩ ĩkũmaa vayosetwe. Ithyonthe ala twĩthaa twĩ siasanĩ, na siasa is very individualistic. Siasa sya Kenya. Na ĩkyo kĩtumi weew'a FM na ũndũ senator maineena katĩ wa maũndũ moo, measya kana we mwene nthĩ, na kyu ngwĩtĩkĩlana namo 100%, nũkwĩw'a e mũvinyĩĩe. 100% kana mwene nthĩ mũvinyĩĩe. But twasyoka vaa nthĩ watata kũsisya, nĩwakũlya na nĩambĩĩa vaa ĩtina ndiambĩĩa ĩsu yĩvu mbee. Ĩtinga kĩla ũkwenda enda Prime Minister. The challenge ĩla yĩvo Kyama Maanzo watũtavya ta wakili nĩ issue ii sya referendum. Part of the NADCO report yĩna ila ti ila syĩndũ syonthe twaĩ nasyo vau ũu. O ila syĩkĩka Kyama Maanzo waisye nĩ IEBC. Kũu ve syĩndũ mbingĩ, lakini Ĩtinga ndekala atena ĩsyĩtwa. Nwamanthĩawa ĩsyĩtwa. O vava. Nwamanthĩawa title. Ĩtinga no kũmanthĩwa title. Ndele ũlika kĩndũnĩ. Na maovisi. Na maovisi. Ona Ĩtinga nĩw'o e deputy president. Kĩndũ kĩla kĩnasolilwe vaya ĩ kĩndũ kĩũlũ mũno. No wĩw'o Kindiki aumĩte kana akauma. Na vai kĩndũ kĩtekĩka yu silikalĩnĩ ĩno. Lakini the biggest problem ĩla twĩ nayo nĩ the hypocrisy ĩla twĩ nayo ta andũ. Nĩkwatya anasiasa ala Kenya methaa me original, mate na hypocrisy, maivika thanthatũ. Lakini nũndũ nye nĩvo Maanzo evo. Nũndũ Maanzo eva. Asu angĩ ana tũyĩsĩ. Asu angĩ ana tũyĩsĩ ndani. Nũithi tũtethaa twĩ hypocritical, nũndũ tũneenaa kĩla kyaw'o. No mũnthĩ ngwenda ũneena kĩndũ kyaw'o. Nenda ũkũtavya kana nyie nĩnĩkie research syakwa. We ũla ũkũneed. Ti coalition formation. We ũla ũkũneed ũngĩ nũ? Nĩ Kalonzo ũkũneed Wamunyoro, tila Rigathi Gachagua. Kana ĩ Rigathi Gachagua ũkũneed Kalonzo. Na nĩkwĩa nĩĩw'a mũyo, nũndũ mbikia ya vau, Kalonzo nũmaintainie kĩla kĩtawa stand yake. No kwĩtha yĩ plant kana yĩ coincidence, lakini vai vandũ manesya watata kũsisya ona ĩla ĩvinda kwasyawa, na Gachagua nĩwe ũkũĩthing'ĩĩsya andũnĩ. Gachagua nĩwe ũkũĩthing'ĩĩsya andũnĩ. Na aithing'ĩĩsya andũnĩ nũndũ nĩ bitter ex. Wakosa na mwĩĩtu we. Ũkakosa na mwĩĩtu aũtũmĩaa message 800. Akwĩte kĩndũ kĩ, kĩndũ kĩ, wĩkya, akakwĩta kĩko kĩ, akakũtavya syĩndũ. Syĩndũ nthũku vyũ. Na mũndũ ũsu e bitter, ndwaĩle ũneena nake. You at the moment ũkaisya. Ĩndĩ ona yu tũkekyo kĩseve nĩu, ndeto ila Gachagua ũnatũtavĩisye vaa. No likana tũtavisye ndeto nthũku mũno. Gachagua atangĩĩwe ndĩ inywe. Paa Masii aneena naĩ vyũ, kwanza mbee wa Kalonzo, mũthanganĩ witũ, amwĩa ii maneno ya Kalonzo. Mathikonĩ ma inya Ma inya Kawaya. Kura zenyu za Wakamba. Sio ĩ, Akamba masyaanie na mwaka ũmwe syatw'ĩka 4 million. Ndasya 1.5 million kula syenyu. Amba ũkenga naĩ 1.5. Nake atesi tũkwete tũkakwata kĩsũanĩ, Kilifi. Na nĩwona mĩkutano twĩtha twĩ nayo na Mũtũa next week. Tũithi twendee na ũneenany'a na Akamba, na twĩneena na Akamba ndatĩka ilĩ. Ndatĩka ilĩ. Kula sitũ syonthe ilike vandũ vamwe. Ti ithi kwa Mũtũa, kana ithi kwa ũũ, kana ithi kwa Maeke. Na twetha twĩ nasyo, tũyetea Maanzo. Syĩ kula syĩ kyaũ? Na nũndũ nĩ katĩ wa Akamba ala oĩ, tũimwĩa twenda twĩthe twĩ silikalĩnĩ. Yoĩtha yĩ silikalĩ yaũ? Yoĩtha yĩ ya Laila? Yoĩtha yĩ ya Ruto? Yoĩtha yĩ ya Kalonzo? Ithyĩ kĩla twĩkwenda ta Mũkamba 2027. Nĩwĩte kĩndũ kĩla ngũneena? Twenda twĩtha twĩ silikalĩnĩ. Twitonya kwĩtha na andũ a hypocritical. Ĩso yĩthei, mũngĩ nĩwonaa twĩ housing. Namwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ, eneena opposite. Kĩnyume. Ona yu nyie ngamwĩtaa kĩnyume. Mwana ũyũ eneena kĩndũ kĩtawa kĩnyume. Nũndũ syĩndũ ila ũnaneenaa. Sasa, si tuko na nyumba? Si tuko na nyumba ya Mathare? Huyo mtu wa Tinga anakataa hapa Kibera mkijengewa nyumba. Ũmũnthĩ asya, andũ ma Kitengela mausie nyũmba. Na ndienda nye Kalonzo witũ ndavakwa kĩko kya, nũndũ syĩndũ isu ikaetawa nĩ Gen Z. Inyuĩ wĩsĩ Gen Z, ndũkone ta syĩ na mũndũ. Ikaũtila Gachagua vaa, ikamũtila vaa aneenete kĩ, ikaneena kĩ, ikakwatany'a, ikakũna kula, ikekĩa X. Nĩasya ata, ta leaders, twaĩle ũneena syĩndũ syĩtawa consistency. Na twĩtĩkĩla nĩ ũmũnthĩ yu mũndũ ũla wonekete na mũsimamo Ũmaala yu. Duniani ĩno, East Africa, nĩ Kalonzo wa Musyoka. Thank you. Ena mũsimamo nĩkĩ? Nũndũ kuma ĩla walikile nthĩnĩ wa, ti ĩla laini wa opposition, nĩwonanĩtye ĩla yĩtawa consistency ya opposition. Na yu nowe mũndũ ũla ũtonya ũneene opposition with sincerity. Lakini aeke kũkuĩthw'a, aeke kwaĩkĩw'a syondo ingĩ. Thikĩĩsya, syondo ingĩ sikauma kũya ũkew'a, yu Matiang'i aumie va? Kĩoni anaĩ va? Kĩoni anatembeie na akina Manzo, mathi maseũvya ngema, mauma kũya mokĩte, na Kĩoni amavĩndũka. Aiaete kadi ĩngĩ ya Jubilee ambĩa kũweta Matiang'i. Lakini Matiang'i, lakini Uhuru ndenda Matiang'i. Matiang'i e weka ona Matiang'i ndena mũndũ. Na Matiang'i ona nde mavunĩ sya kula at this moment. Mũndũ ũla wĩ mavunĩ sya kula, na mũndũ ũla ũkũtuma andũ matakoma, yu ũtonya ũtuma Ruto atakoma, no Kalonzo wa Musyoka. No. Ndwamina. Thank you. Wavĩtũkya ndatĩka we. Senator, twĩ vau kwa ngwatanĩo isu. Ĩno, wĩona yu inyw'ĩ, mũlengonĩ ũũ wenyu, nĩ advantage kwenyu kwa ngwatanĩo ĩno ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto, kana yĩka kũmũtheesya? Nũkw'a Mike kwanza easya mũyaĩle kwĩtha mũitembea na Gachagua kabisa. Kalonzo nĩ mũndũ mũseo piũ, na yu atembea na mũndũ ũyũ, asya akamwĩtaa kĩnyume. Waneenie kĩ, aisyoka ĩngĩ aivĩndũka nũndũ nũnaumiwe silikalĩnĩ. Wĩona ngwatanĩo yoo ta ũtethyo kwenyu? Ũndũ wa mbee kwasya, ndakaseũvya silikalĩ ya mũungũ, mongrel. Mũungũ, no nzaa ngũkũ, aĩ Ruto. Na yu nĩyo wĩ nayo. Nĩyo waasya kĩndũ kĩtawa nusu mkate, tinda keka. Kyo wĩkĩte. Na nenda kũtavya Ngai ekaa kĩvuany'o kĩ vata mũno. Yu keka Raila wasumbĩkie, serikali bado ĩthwe naemie. No mũndũ Ruto enthavya mũlaĩka wa ene nthĩ. Lakini Ngai amba kũvuany'a Ruto mbee, nĩkenda andũ mamũmanye nĩ woo, na athũkũma ata, na asyoka avuany'a Raila, meyumya. Ũmanye wĩtĩkĩla lole, Babu Owino, timu nene mũno ya ODM nĩleanile na kĩla Raila wĩkie. Na kĩsii kĩtwaa kĩ kya ODM, na me na ngavana wa ODM na mayuthi ma ODM. Nũndũ wa nĩnĩsĩla nĩ America na Matiang'i. Na o Matiang'i aiwetangwa vaa, nĩwasyokie vawetwa Maraga. Ĩĩ. Na we mwene ayumĩlya aneena. Na ndavya Matiang'i vai mũthenya ũmwe waĩtye kĩvĩla, ona kya MCA na kĩkĩ na Maeke. Vengine akaivĩtya kya MCA kĩsii wona tumbani. Wona kĩvĩla kĩ vinya kũnyuva mũndũ nĩ kĩvĩla kya MCA. Kĩ vinya mũno kya ũsumbĩ. Ona mũndũ amũnyuva wa MCA mũnenge ndaĩa. Mũndũ ũsu nũkũnie wĩa mwingĩ mũno. Yu kwoou Matiang'i na tũnaĩe ngewa, na ngewa namwĩa, ngatw'ĩka we. Yamba ũsemba Kenya. Nditia contract yakwa. Nũke Kenya, nũndũ sindinamba kwĩvanga nesa. Lakini nĩnonaa kĩeleelo kya Matiang'i okĩtw'e nũndũ nĩkwatya mũndũ ũkwĩtwa Kĩoni, no ũmwĩsĩ ĩla waũngamĩte ya mũsalya, nawe mwene ndaamũkũnĩa, na nĩwe rani. No mũndũ, na no mũndũ wĩna mathĩna kũya kwake kwa Ndarakwa. E vandũ ũmbana. Yu wa Kenya tũnamũnengete leave. Anookie mũthenya ũu ũmwe aamũka, o wĩsĩ Jubilee yona mathĩna mayo, asemba atangaza ila ũnatangaza. Na kuma ĩvinda yĩu nĩwaaie. Nzio mwoneyo. Mwoni aileana na kĩĩ kya Ruto na Raila. Nĩwambie kwa mavu nĩ ilo kalea nakyo nũnũleana. Lakini ũmanye o kũweta ĩsyĩtwa ya Matiang'i vandũ nũndũ ĩsu nĩ nganda yĩkawa. O kũweta yĩ syĩtwa, ona kũile vaya Rasas ũkambĩa ĩu andũ masya Rasas for president. Wambeona toguo. Ngambĩa kwene vinya. O kũweta Matiang'i. Nake Raila kũthara vanini na kũmũuma na kwasya kavalĩ kaya ka kĩsina kanini. Ailyĩ kĩsii wethĩa kĩĩkithĩka. Isu no nganda. Okay. Na wethukĩĩsya Kisii, nĩmaleanĩte mũno na ODM. Kwoou syĩndũ ii iendee, nũkwona kana Raila nũthaĩĩkanie. Kũu, Senator wĩmina, nũndũ wĩna ndatĩka ilĩ. Nĩnaũkũlya kana nĩ ũtethyo mũno kwenyu, kana yu inyu nĩ advantage kwenyu mũno. Ĩla kĩkĩkie vyũ na ũtavya Ngai nĩwavuanasya syĩndũ. Yona vala meĩkaa kwa kĩima na kwa kyũnũvi. Nĩ kĩndũ kĩtũseũvisye mũno. Na mũndũ ũla ũkwĩw'a atĩ kathĩwa make vaa mũtũ athi athĩnĩw'a vaa State House na mũtuse wake na mwanake wa vaa Masaku. Caleb. Caleb, weethĩa mathĩnĩie kuma ng'ang'anĩte ya mũsumbĩ. Na ndũkone kwa State House nĩwambaa ũkaiwa ku. Mbee yu vaa mũtũ aũngamĩe. Syana ila manatwaie mũingo, iraendie ũkwama kũndũ kwĩtwa Manama. Serikali ĩnaĩva syana ithi ũthĩnĩa Manama. Itw'ĩkĩkaa itaokoletwe nĩ majeshi, ituma nthĩ isu na syathi ũkwata ũkombo. Namo measya, twĩmũnenga wĩa, ũnenge mwana wene wĩa vaa, ũlikye ndekeni, akathĩnĩe mũingo kana akoaĩwe mũingo. Na ĩta ũsyoka ate sumuni. Mbesa syonthe ila wathũkũmie, eiwe syalikile kwa ma agent. We mũndũ anaĩva na nĩwe minista wa kĩw'ũ. Ĩ silikalĩ ĩnaĩva. Na vavika vandũ silikalĩ yakwama weethĩa ĩtatetheew'e nĩ Chinese government. Ona andũ matuma. Yu kwoou silikalĩ ĩĩ nĩemete. Okay. Thank you. O mũndũ we nthĩ nĩkamũema, ĩkamũsaanĩsya ona mũsyai yu ndakomaa. Eh? Nũ betrayed onake mũtwa nĩ betrayed. Ona ũtavya saa ii na mwenda ũti. Nĩkĩ na mũtuse nũnengiwe budget? Na tunonie, Ti vice chairman, kule koina kono. Tunonie onenge ma, tunonie mumĩlo nesa mena ũtanu. Makũna visa. Mũndũ ũla wasya asivwe. Na iteng'we nĩ chairman. Mwene kĩvĩla. No chairman enthe wa ODM. Vate mũthenya ũkona mũtuse ta kĩndũ. Aiye mũtuse epuwe. Aya, eka tweteele ĩ, ena tuone, with us. Tuone. Are you with us? Are you with us? Mike, are you with us, eh? Oh, nĩtweteele tuone ĩ. Are you with us? Komiti ĩsu yĩtethya ata? Tweteele tuone, nenge koma na mbio likavo. Tũkasũngĩe koiwe. Tiwe. Mũndũ wa tano. Mũndũ wa tano mũno. Eka tweteele tuone. ODM ĩkũnaa viasala syayo, ũkithithya wa nthĩ, ũilye kamitiinĩ. Kĩla kyasama vaa kamitiinĩ, tikyo kĩendaa kwĩkwa. Na kĩla mwasama na ODM, ĩsyokaa ĩkasama nsama ĩngĩ, mũisyoka ũnĩ mũkethĩa syĩndũ ikulumbanile. Aya, Senator, asante. Andũ ma Kavilondo mailyĩ ũu. Mũmwena mũndũ. Mũndũ wa FM, eh? Twĩna ndatĩka nini, twĩ tũkasoma SMS. Kwanza nĩ ũkatũmĩa ndatĩka syaku itano, ũkandavya ĩũlũ wa kĩu kya ngwatanĩo ĩsu. Ũndũ sili, yu ũndũ sili, ũkwatũelesye kĩũtaalamu. Yes. Simini ata kwaũ? Kwaũ, yes. Nenda kũkwambĩĩsya ũndũ ũmwe, Erastus na ethukĩĩsya maitũ. Ũkwasya atĩĩ, mbee, Ĩtinga ĩnaĩ na maũndũ atatũ manaĩ mesanĩ kwayo. Either, nũndũ ĩsyaĩtye vaya mbee, ĩsyaĩtye vaya mbee, ĩnaĩle kwĩsilya, nyie Ĩtinga nĩũngame nĩ nyoka, kana nĩkwate Mũsumbĩ Ruto, kana nĩlike ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Kalonzo na wa Mũnyoro nĩlike vau. Na Ĩtinga ĩnasakũie kyaũ? Ĩnasakũie kwa ĩvinda yĩĩ kwamba kũi vaa ve Mũsumbĩ Ruto. Nenda kũũtavya kĩtumi na ũndũ mavangĩte kwĩka. Okay. Ĩtinga nĩyĩsĩ kana yĩ vau katika ũtongoi wa nthĩ. Yo mbene ta mũndũ, yes, nĩyĩũtetheka. Kyama kyayo kya ODM nĩkĩũtetheka. Ũkw'o nĩvo ve machairman asu ũkwĩw'a seneta iweta. Yeah. Na ũu akenda nĩ ũconfirm kana ũchairman wa komitii ya mbunge wĩ marupurupu. Na wĩanene na minister. Na nũkwona yu? Yu kwoou andũ asu ma ODM, Ĩtinga nĩkwĩtha yamokĩlya. Na yamokĩlya ĩ, andũ asu makayathũkĩa, aiee, nũndũ ĩketha yamasũvĩie. Kwoou nĩkyo ona ũkwona ĩnavangie, eka nambe kũlika vaa ve mũsumbĩ oyu, nĩ kana nĩseũvye andũ makwa, nĩmanenge mwanya wa ũseũvya malĩ, nĩ kana ĩla tĩivika saa sya ũmantha ũsakuani, wĩthĩa andũ makwa mĩvuko yoo ti mĩthei, nĩtonya ũtũmĩa mbesa, na tikaneena na ene nthĩ. Kyu ĩkyo namba ĩmwe ya kĩla Itinga wĩkĩte. We ena faida wake mwene, atongoi make mena faida, na kũya nthĩ mashinani kwake, etha no maendeeo matonya kwĩkwa, nũtonya ũkwata marupurupu ma maendeeo. Aya, e vau kĩla kĩkwĩthĩwa nĩ kyaũ? Yu tiuga tĩkĩle mpaka vala ve Mheshimiwa Kalonzo. Yeah, yeah. Nenda ũkũtavisya vaa kana Itinga nĩ ũtw'ĩka prime minister. Kwĩ referendum ũla kw'o? Vai referendum wĩw'a vandũ. Ndwĩw'a ũla prime minister ũnatwaa na Mudavadi. Kĩndũ kĩla kĩtumie Mudavadi akũnza kyama kyake na ayĩtũngĩanĩa na Ruto. Kĩtumi ĩtha ndũkĩsĩ nĩkyo kĩu. Aneeiwe mwanya ũũ waku ũĩ nĩngũenda. Na wĩendekea kyaũ, eka ngũtavye, Erastus, ũla mwana ũkwendekea. Nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩ kũthaũka na akili. Athi eye aatĩĩi ma Itinga atĩĩ, mbaitũ, nĩnĩnengie Itinga wĩa wa prime minister, kana ndinamũnenga. Andũ make masye, nĩ masye, ũla masye, ĩĩ, nĩtũnengiwe. Na aketha amakamata akili, kana ndaketha amakamata akili. Aketha amakamata akili. Nũndũ nĩmeewa o kĩvĩla kĩla kĩnaĩ na Mudavadi kya prime minister ũtaendete referendum. Itinga elekele vau, nĩ ũtavĩsya vaa nesa. Yes, Itinga elekele vau, nũmũua prime minister, vai referendum. Vai vandũ tũkathi referendum. If ethĩwa referendum ĩkaendwa, ĩkaendwa Mheshimiwa Kalonzo eetĩkĩla, ewa atĩĩ, ve kĩvĩla kya leader wa opposition. We nũũkyenda. Ĩla Nandi Koni. Ĩla Nandi Koni. Ĩla mwene watongoesye. Ĩla mwene watongoesye. We nũũkyenda, akasya nĩngũkyenda. Yu maketĩkĩlana kwĩ referendum. Nũndũ ũkethĩa makwatany'a UDA, ODM na Wiper, nĩmakwata kĩkundi kĩanu kĩtonya ũkampeinĩa referendum ĩkavĩta. FM ĩmina, nũndũ ĩna ndatĩka ilĩ. Yes. Ve ĩvinda twaneenie o vaa na kwatw'ĩka Kalonzo, ndĩsĩ no waumisye ũneeni ũsu, kana kĩĩ kya Nandi ko nĩ kakanda weekĩĩtwe ngingo. Wĩona yu nĩkĩ ũmwova ĩĩ kana keeka ũmwokwa? Nandĩkwe ripoti ya Nandĩko. Nĩenda ũkũtavya atĩĩ, Nandĩko report, ũndũ yaandĩkĩtwe yĩilyĩ, ona asu wamonaa vu maimĩtangaasa, nĩenda ũkũtavya makĩlĩte kũetewa ĩthangũ, ũndũ Sifuna ũnaetewe ĩthangũ. Asome. Na eewa some ĩthangũ yu yĩilyĩ, amba ũsoma we. Kwanza, ũndũ Mutuse waetewe impeachment. Nĩenda ũkũtavya, vaa Kenya wete, we nũneewie ĩthangũ yasomwa, nĩwĩsĩ date ila sinasomawa nĩsyo vau. Manasya matukũ 27 mwai wa katatũ. Masyoka masi, aiye, ko 27 mwai wa katatũ. Yu nenda ũkũtavya ĩvinda ĩla Itinga na mũsumbĩ manaĩ Mombasa. Mathangũ asu manaĩ maseũvye Itinga athi akasaini. Na alea mũthenya ũsu. Ve mathangũ twonie mesanĩ we. Ĩĩ. Nenda ũkũtavya ona date ya mathangũ asu ĩnakĩtie ũvĩndũa na mbairo. Vaa vaandĩkĩtwe mwai wa kelĩ, vaandĩkwa wa katatũ. Ve mũndũ ũnasomie na akasoma nginya matukũ. Nĩlo nasomie matukũ ethĩe, ndiwetie matukũ, na ndiweta, na timo. Yu atĩ, Itinga nenda ũkũtavya nesa, ũndũ ũsu nĩũkĩte kwĩka. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nake. This is what I want to tell you about. Ĩĩ, yumalai. Yumalũka. Mheshimiwa Kalonzo akoka akũlw'a atĩ, we nũkwenda, na ayĩwa thiwĩte andũ ala troops syaku ila syĩ Senator Manzo. We nũkwenda kĩvĩla kya leader wa opposition? Asye yĩĩ nĩngwenda, kana asye yĩĩ ndikwenda. Na mũnango nĩmesĩ ũndũ ũkaasya. Akaasya ata? Aiye ndikwenda. Mũno nĩmesĩ akaasya. Na yu nĩkyo ũkwona nĩpavangĩtwe vakaminwa vyũ. Ũla ũ prime minister ũnanengetwe Musalia Mudavadi, nĩwe ũkũka ũnengwa Raila. Nĩ kana, na andũ makwa mameewa nũnengiwe prime minister, maketha me atanu kana maiketha me atanu, makatana. Na twavika, nĩenda ũkũtavya kĩla kĩtumi, yu kĩla kĩũtuma Itinga emantha kĩu. Nĩenda ũkũtavĩsya vaa mũndũ ũla wĩ Erastus. Ĩĩ. 2027. Ĩĩ. Itinga ĩkaũngama kwĩtya ũsumbĩ. Ũsu nĩ FM. Actually, nĩo ngwendaa ũkũlya senator. Wasisya promo itũ ya ĩkũmbĩ ya siasa, ve kabaiti kevu ka senator wasya, Raila akaũngama, na itũ tũkaũngama, na mũsumbĩ akaũngama. Na mũsumbĩ aoka namba 3, Raila namba 2. Bado wĩona Raila akaũngama? Ndalea kũũngama. Aya. Maeke Raila akaũngama? Nĩnĩendee. Ndalea kũũngama. Asante. Nĩnĩendee. Ĩĩ. Atĩ umaala yu. 2027, Raila akaũngama. Aũngama-ĩ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aĩle kwĩka ata? Nĩenda kũũsũngĩa straight. Na nĩnĩkalaa ngĩneena ũndũ ũsu vaa. Ĩĩ. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nake aĩle kũũngama straight. Ona ve kĩndũ kĩmwe nĩthĩĩtwe ngĩkũlya atĩ, na ve ndeto ĩmwe nĩwetaa vaa nasya, Mheshimiwa Kalonzo aĩle kwĩtha e resolute. Ndeto ĩsu nĩla ũmĩweta twĩ na Mheshimiwa Women Rep Kasi, e resolute. Yo nĩũkũlya Mheshimiwa Senator. Okay, tũnoonie 2022 mũnathũkũmie mũno. Kwĩya Mheshimiwa Kalonzo, ngewa ya kwasya wĩyĩũngamĩtye ya mũndũ ũngĩ taanĩsya nayo. We aũngamaa na mũndũ ũngĩ kĩ? Kuma 2000, na wĩsĩ, nĩwĩsĩ nĩthĩĩtwe ngĩkũlya Akamba ũu na yu namakũlya ĩ, yo 2012 na 13, we aũngamie vaa na Raila akũne wĩa mwaũ? Aĩle kwĩtha 11. Mayasya ĩ, ndũkwona ĩ, Raila ĩ na andũ aingĩ. No, nĩngĩkũlya ndiũmũkũlasya, kĩla kyamũsiĩĩie kũũngama ũsumbĩ nĩ kyaũ? Akeya Raila atĩĩ, we thi ũngame ũsumbĩ, nyie nakwa Kalonzo Musyoka, eka ngaũngame ũsumbĩ. Ti kũthi, tĩkomanĩe navu mbee, tĩsisye ĩ, vetha vailyĩ ata? 2017, apatiwe kũũngama ũsumbĩ nĩ kyaũ? Mbaitũ, aya. Ti amanzo. Ti amanzo. Tafadhali, ethwa nĩwĩsĩ ũsũngĩo ũnengane nesa, lakini nyie ta nĩ mũtaalamu, nĩnĩsĩ mũnango ti ya manzo. Nũndũ, na nũndũ manzo aya, e vano, okay, wano, oneka we. Manzo, Mheshimiwa, ambaeka, Mheshimiwa Manzo, Mheshimiwa Mutula, na Mheshimiwa Kĩo. Meĩvũĩtwe mũno kula sya 2022. Hardliners. Maitw'ĩka nĩ hardliners. Meĩvũĩwa kyaũ? Kwĩa Mheshimiwa Kalonzo aũngame kyaũ? Aũngame weka. Nĩenda ũkũtavya atĩĩ kĩla kyaĩle ũtuma Mheshimiwa Kalonzo aũngame weka. Oyu eka ũnĩ. Kwa tĩtwae Mheshimiwa Kalonzo ngalĩko ĩya yĩ Mũsumbĩ Ruto. Nũndũ Ruto aketha ũngye na Raila aketha ũngye. Yu twambĩĩe vau. Kwa mũtwae paa ve Mũsumbĩ Ruto. Akaũngama ta, ambaeka, akaũngama ta mũsumbĩ. Ndakaũngama ta mũsumbĩ. Wona vaitonyeka. Oke vaa ve Itinga. Nũona Itinga yaĩtye Kalonzo tosha. Yĩana ĩũlũ wa yĩana yĩikaasya. Kũu aketha e na, akatw'ĩka, akajoin Ruto, oke e namba siana. Na nĩ, ve na mbanga. Makajoin Raila, oke e namba siana. Na ve na mbanga. Kũu athi 11. Mheshimiwa Kalonzo, au. Okay, tũke ngalĩko ĩno ĩngĩ yĩ kĩkundi kĩĩ kĩngĩ ũkwona kĩte nesa ũfomewa. Nenda ũkũtavĩsya kĩndũ kĩmwe vaa, ũndũ yu tĩ ũmũnthĩ. Nĩkĩtonya ũvĩndũka. Lakini nenda ũkũtavya kĩla kĩendee ũmũnthĩ. Ngalĩko ĩsu yonthe ũkwona Gachagua na kĩuuta kyu kyonthe. Presidential candidate woo etawa Matiang'i. Ngũtavĩsya vaa ũyu. Ti Kalonzo wa Musyoka. Ti Kalonzo. Na mũnini wake etawa Ndindi wa Nyoro. Ti Kalonzo. Na katika ĩsavu yĩu, Mũsumbĩ Uhuru ũthũmũĩe wĩa nũichangamũkĩĩte mũno ĩsavu yĩu. Na nĩneew'a Maeke ayasya, nĩneew'a Maeke ayasya, na nĩngua seneta ayasya. Ailea. Ayasya, ona ti kũlea, easya, Matiang'i ekĩtaũka. Ambaeka, ekĩtaũka from nowhere. Nenda ũkũtavya kĩtumi. Ĩvinda yĩla Gen Z siendie streetini. Ĩ, wĩ Mina FM, eh? Nenda tũkũlany'a kũlyo mwe laisi na kĩla mũndũ wĩsĩ. Ĩvinda yĩla Gen Z maendie streetini. Mone, manaisye ateti ĩkalai mũsyĩ. The following. Na maasya the following, mekale mũsyĩ. Mambĩa na Raila. Na maatĩĩsyo. Nĩenda kũũtavĩsya vaa, ona nĩmeeie Kalonzo ekala mũsyĩ. Gen Z. Na Gen Z ila syeew'ĩkaa siitembea, siiweta, mũsumbĩ witũ nũũ? Syo syaasyaa mũsumbĩ. Nũndũ isyawetaa mũndũ. Syo syaasyaa mũsumbĩ. Syo syaasya, syo mũsumbĩ woo nĩ Kalonzo. Matiang'i nĩmawetie Matiang'i vandũ. Haleluya. Atĩĩ, eka ngũtavye ũndũ. Yu pa prevailĩtwe na ideology ĩsu. Nenda ũkũtavĩsya vaa kana andũ aa ũkwona makwete ũthyũ matenesa ũmanyĩka kĩla makwetye. Yu nĩũtavye tene. Weta. Presidential candidate woo nĩ Matiang'i. Deputy wake nĩ Ndindi Nyoro. Asante. Equation-inĩ ĩsu Kalonzo evo. Nyie ndina, yu kĩla ndonya kũweta na ngwenda ũtavya mheshimiwa senator. Mũiketeele mwĩkavũka vau. Tũiketeele twĩkavũka vau, nũndũ ĩla twĩkavũka vau, tũkakavũka ene nthĩ mayasya, masye ĩ. O namo yu makasya tũnamambitũie mayenda kumya. Makasya tũnendaa umya Ruto na Kalonzo nĩwe ũkũtuma tĩtamumya. Yu matenesa ũvikwa vau. Kalonzo asya, "On your marks." Nĩngĩ Kalonzo wa Musyoka, "Ngwete mũsitalĩ ũla wakwa na ndienda kwĩsa na mũndũ ũngĩ." Yu nambĩa ũmũnthĩ na nĩmantha ũsumbĩ na tĩthi mwĩso. Ĩtha mũkaete o Matiang'i, tũkethĩa na ũsumbĩnĩ. Ĩtha Raila aketha vo, tũkethĩa na ũsumbĩnĩ. Na ĩtha Ruto aketha vo, tũkethĩa na ũsumbĩnĩ. Mbaitũ tĩthĩane vau, tĩvange na kĩla mũndũ ayonany'a namba syake. Thank you. Ũsu nĩ FM. Yu, twaneena mũno. Nenda twĩw'e na mwene nthĩ measya ata. Nĩ saa 5 na ndatĩka 35. Kwoou nenda ũsoma maũtũmani twĩvika midnight, wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũminũkĩlĩlya. Nĩ mũvea mũno kwa ala mwendeea na kũatĩĩa. Nĩ maũtũmani maingĩ vyũ, na twĩ na ũtanu nĩ kwĩtha mwendeea na ũmatũma. Namba ya simũ nĩ 0799870066. Kwoou nĩngwĩtha ndiosa simũ ũsiana ũndũ ũna. Twambĩe na Facebook, mũndũ ũkwĩtwa Filipo Wabaya easya, "Tavya Maanzo makengwa nĩ mũtwe, makengwa nĩ mũtwe makwatane na, makengwa," ndũandĩkĩte ata? Makengwa nĩ mũtwe, makengwa nĩ mũtwe makwatane na Raila. Nĩkwatĩasya mwaĩle ũkwatana na Raila. Vundi Steve yasya, "From Kiambu, Githurai 45, chuma cha Ruto na Raila iko motoni, but ilianza kutokea polepole huko Kisii. So Erastus, mimi nasema watu wa, aha, wa Babu wakitusi Kalonzo warudishwe na matusi iko ndani. Naona champions finals ni za Kisii versus Embu, Isiolo namba 3." Maeke, "Last time ulisema ukweli bro. Salimia FM." Wese wa Fundi Steve. Felix Mulwa Mwanza, "Erastus, ngethesia atongoi asu mũno. Simba ngwatanĩo ĩsu ĩtethya omo ene. Just the ODM and the Kenya Kwanza, please. Tumezoea hiyo live." Nake mũndũ ũnwĩtwa Edward Kioko easya, "Wajaluo na Wakale, Mkamba hapo tumepotea." Easya ĩtethya Wajaluo na Wakale. Justus Kyalo Margaret easya, "Ngethesie brother from another mother, Boniface Maeke, tũkũnaa maũndũ vamwe nũndũ wa Mũkamba." Christopher Mbaluto, "Maanzo, kwatũelesye we Gachagua ko ũtw'ĩkie mũlaika, na no wa mĩtũkĩ mũnasyaa nĩ mũndũ wa shares. Vangĩ Ruto numaniwe nake o ĩla ũkwatanie na Raila, o numaniwe nake ĩla ũkwatanie na Raila, yu neteele Matiang'i nye." Ũyũ anaĩ mũndũ wa Ruto. Sam Mwangangi asya, Eteele o. Eteele ĩ Matiang'i. Sam Mwangangi asya, "Erastus, ngethesia atongoi asu, ĩndĩ ndiasya kana mũndũ ũyũ wĩtawa Raila nĩwe mwene mathĩna ma Kenya." Ũsu asya Raila nĩwe thĩna wa Kenya. Mũtuku katike ngalĩko sya Thitha Mwingĩ, asanti. Osama Mutiso, Makueni, Kathonzweni, Makutano, tuko locked. Salimia Maanzo na wageni wengine sana. Seneta ũsu, okay. Ĩkũlyo yu wakũlya nĩ ĩseo mũno vyũ. Yu onakwa nĩngũkũlya, yĩla Kalonzo, Wamunyoro, Martha Karua na Wamalwa makomanie, ũla watethekie nũũ? Oh, ve ũmbano ũnaĩ vo wa Gachagua na asu angĩ ĩla manakomanie. Ũsu ekũlya ũla ũnatethekie nũũ? Erastus, ngethesia atongoi asu na nĩvo nose Mũsakwa Kizito Musyoka, wanataka kujisaidia wao wenyewe bure kabisa, mtapeli. Mwana ũsu etawa Mtapeli Luke. Anthony Mutuku, "Raila ni msaliti na tũkamenũkya na Kasongo, alafu nĩ ũtanu wa kwa ũla MCA wa Wajir nĩũlekilwe e mũima. Siasa za 2027 iliisha kitambo." JJ Mashama, Christopher Mbaluto, "Mbee nenganie pole kwa Lucas Muthoka, aka Doctor Kitengenezi." Aha. Na ĩndĩ ũtũmani ũsu nĩwamba kũsyoka ĩngĩ, wamba ũmbaĩa, lakini nĩngwĩtha ndiũsisya ĩngĩ, kana ndiũmantha nĩ kenda wĩsethĩa nĩnaũsoma ũndũ vaĩlĩte. Aya, ndisoma ũtũmani ũngĩ wa mũndũ ũkũmbĩa Erastus, kethĩa atongoi asu na FM mũtavye eke kwa mũno ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩva, nĩva. Tunayo nake last week, but wani, ndana mũno naku. Mũndũ ũnwĩtwa Leo, Bernard Komanda, easya locked nĩ Nzanga Thimbitinĩ. Asante sana, ketha nĩ ngalĩko isu sya mĩsyĩnĩ. Mwema Krista, Mwema easya, kethĩa atongoi asu nĩ baba, nũndũ nĩvatonyeka Ruto etw'ĩka mũnini wa baba 2027. That is game changer. Nĩvatonyeka. Nĩvatonyeka. Nũndũ ona nĩvatonyeka. Aĩtye nũndũ nĩvatonyeka. Baba, Raila, Ruto akatw'ĩka mũnini wa baba. Kĩng'oo Nzioka asya Raila kwa nzĩa ĩmwe nũkũtetheka katika ngwatanĩo yake na Ruto, nũndũ yo mĩaka nĩyendie, we esisya kũla ũnũũvũnĩa, nũndũ yu maandamano ndamatonya kwa oyu, lakini kĩsiasa Ruto nũkwasya nũndũ wa ngwatanĩo ĩno, nũndũ andũ ma Raila maika support Ruto. Ũsu wa kwanza akielesya nesa kwĩanana nake ũndũ ũkũkyona kĩilye. Aya, tũke kwa mũndũ kwasya atĩ etawa, ũtũmani ũsu mbona nĩwenda ũmbaie, ĩndĩ nĩkĩ? Eka nĩsisye ũtũmani ũsu wa kwa mĩtũkĩ. Mũndũ ũkwasya, tavyai Kalonzo, vai deal ĩkũnawa andũ mainyw'a kyai wa Mũthama, easya ũu. Salimia wageni, Gachagua aliisha kisiasa, Jeremiah wa Nyamasyo, Alex Chambi, haya Rastas, kethĩa atongoi asu mũno, na mwĩmanya atĩ ngwatanĩo ya Ruto na Raila ĩtethya aatĩĩi moo na mo ene. So team Kalonzo ajipange, hii kiti tutachukua asubuhi, ambia Maanzo wakae ngangari, tuko nyuma yao. Daniel Matheka Ndwa easya, why do you think Ruto visited Uhuru? Why do you think Raila and Uhuru were seen in a meeting at Coast before the signing of the agreement? Nĩ makũlyo ũkũlĩtye, na nĩ makũlyo maseo mũno ũkũlĩtye. No tũmũsũngĩa kenda. Nĩmũsũngĩa nengĩ. Tushikane na Wamunyoro, liwe liwalo. Vau novo nzĩa yitũ, Doctor George Senior. Joseph Musyoki, the only truthful man in Kambaland and the only honest and straightforward advice to Kalonzo. Aha, okay. Ũtũmani ũsu nĩwamba ũsemba ĩngĩ. Ndyĩsĩ nĩkĩ Facebook yakwa ĩna tabia, eka nĩsisye ĩngĩ nĩ kana nĩkwosea, Facebook yakwa ĩna tũmawĩku kidogo, eka nĩvingũe ĩno ĩngĩ vano. Nĩkenda wĩsĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ asu nesa nesa. Kwoou, seconds, nĩkenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeea. Alright. Nĩyoseea. Twĩ kwa mũndũ nĩwasya atĩ, the only advice, the only truthful man in Kambaland and the only honest and straightforward advice to Kalonzo, Kalonzo asimame peke yake, all the Kambas will be behind him, hata akianguka we shall be in government because no government will govern without Kalonzo. Ũndũ FM wasya. Mũndũ ũnwĩtwa Paul Mwandia, ngethesye my senator Maanzo, niko live Kilele, Kali Makueni. Kali. Ĩĩ. Okay. Era sasa ngetheka kethĩa atongoi asu onthe no wĩtavya Maanzo congratulations, ũsu ndaseleawa serikali ĩsu ya mũngũ. Yũtwaa naĩ, yũtũtwaa naĩ na Raila nĩ, nyie nĩtawa GK Machete kuma Daystar. In quotes, kĩng'ei, nũndũ twĩ na ũkũsĩ wa kĩu aweta. Mekie nesa makwatana menũke me vamwe. Benson Malonza. Joshua Wambua, following live from Pipeline. Ngethesye atumĩa asu, nyie nĩ memba wa Wiper Dama na MCA wũkĩte Pipeline 2027 kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩngwĩw'a Bwana Maeke e nzĩanĩ okĩte Wiper na wĩ mũthokye mũno. Kalonzo Musyoka nĩwe mũtongoi ũla wa Kenya ĩsyaĩĩsye oyu, aete ũkombozi oyu tũkekoneenea numbers Kisii maivikĩa na, o tũkekoneenea numbers Akisii maivikĩa namba sitũ Matiang'i, oke, lakini atetheesye. Akũniwe 250,000. Atetheesye Kalonzo kwosa kĩvĩla. Maandĩko nĩmaandĩkiwe ũkũtanĩ, mene mene tekela alifase. Ruto, Raila, PO Box, home, Wiper all the way. Kizito Musyoka, ngwatanĩo ya Raila na Ruto, vai vandũ ĩmatwaa, dead on arrival, na makavalũka nthĩ vesole tũmũndũ tũvyana tamo. Rickson Gĩtũra, Rastas, ĩkũmbĩ nĩ ĩseo ũmũnthĩ, he kyumwa kĩthelu vai na mathĩna. Twaivaa na Kilonzo we. Kamba maumangala. Maeke ndekũeleka nesa andũ ma Raila me silikalĩnĩ maye, ĩndĩ mwaka tũendete mwei wa thanthatũ ũkamamantha waiwe nĩmo. Ĩvinda nĩvikie yu Akamba twose kĩvĩla na Raila nĩ mũsaliti mũnene mũno, Shadrack Kisilu. James Kĩkũvĩ easya vomwe vetwe, ndetethya Akamba, ethĩa Kalonzo na political elite ala mamwĩthũlũkĩte. Oo, easya twaĩle ũtavya Kalonzo ũu. Bazuu PH Erastus ngethesya atongoi asu vyũ FM atũelesye ta mbaĩ ya Mũkamba tũendee ata. Francis Kimanzi, Kalonzo should not join the team in government, but look for like-minded Kenyans to make a strong opposition to take over in 2027. Following live from Oldonyo Sabuk National Park, John Munyao. Aende maũtũmani atano ma Facebook nĩ kenda nĩsembe YouTube kwa mĩtũkĩ. Kush Nick asya, FM, do you think due to these coalitions, this absurd government will win coming election since Kenyans are against this naming Raila as atũmĩa syĩtwa ĩthũku, ĩtũmĩiwe nĩ mũndũ ũtũmĩie syĩtwa ĩsu ĩthũku. Dash dash ya siasa ka ya siasa. Kandikatamũke. Lakini mwakwatya, tiwo? Kĩla ũkwatya. Lakini siasa, kũu siasa tũtũmĩta ũseleke wa siasa, lakini watũmĩte ĩla ndeto ĩngĩ nthũku. Nthũku ĩkana. Enoch Mutua, hi, heri Gen Z kuliko hao wazee, Kalonzo, Raila, Uhuru, Ruto, Musalia are the same thing. Then Kalonzo mwenyewe hananga maendeleo. Ũsu etwa Enoch Mutua. Ngũlĩlye Maanzo ũvoo wa assembly ya Kitui na speaker Kinengo. Iya. Kitui kuma Ngalawe. I agree with Maanzo, Raila Ruto government would not bring any development in Kenya. What they are good at is looting public resources. Nĩ mũvea mũno Alex Ngila na kwona na ĩndĩ wa mũthya nĩ Deacon Ndaka yasya Erastus FM Maeke nĩwaneena nesa kana agenda ya opposition yaĩ syĩndũ ii. Ndinakuelewa. Na ĩndĩ asante sana nũndũ wa ũtũmani waku. Ndinaelewa ũu vangĩ ũndũ ũilyĩ, lakini nũndũ Facebook yakwa nĩyaete maweku, so andũ ma Facebook nĩmũndekee ũmũnthĩ. Facebook yakwa ũmũnthĩ nĩyaenda kũete tũmaweku kidogo. Yu nĩenda ũsemba YouTube o kwa mĩtũkĩ, na Mũtinda Ndwĩki natie noona ũtũmani waku nĩ asanti. MCA mũsakũe wa ward ya kũya Mlolongo Syokimau etawa Daniel Mũtinda wa Ndwĩki. Asanti, eka tũsembe YouTube o kwa mĩtũkĩ, nenda by midnight wĩsaĩthĩa nĩtwamina kũsoma maũtũmani, tũsyoke vala ve atongoi na twĩminũkĩlĩlya kĩvĩndĩ. Twambĩe na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee nĩ mũndũ wĩtwa John Engineering, easya atĩ, story ya SKM kulika serikalini ni bure, nũndũ serikali hakuna kitu inafanyia watu, only wachache tu. Akamba tũkwatane, tũkwate ndongoi. Kwatanai tũkwate ndongoi, ona kava kĩvĩla kĩ mũrima kuliko kũte kũla kĩ, asya ona kava kĩvĩla kĩ vaa kĩĩmanĩ. Julius Mwendwa asya, mũikaete ũvoo wa Raila ĩngĩ, kula sya 2027 nĩ sya Kalonzo na Gachagua. Jeremia Nyamasyo, siasa ni mchezo wa kutumia akili. Raila ni mjanja. Yeye ana Oh, ndiũkũelewa nesa. Erastus Etavia Maanzo, ali Kalonzo ndasumbĩka. Ĩĩ. Nicholas Kimanzi. Ĩĩ. Ũsu ambĩa ngũtavyu. Wati 254 Erastus, kũlya Maeke mbesa sya kũnengane makanisanĩ siuma va, vau sya maendeeo sitauma kana sikatũmĩka kwĩka subsidy commodities sikatheea bei? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ya Maeke direct. Robert Kimilu Mbovu easya Raila ndalikaa vandũ ũteũtetheka na andũ make na isio syake iteũtetheka. Kwoou okie vaa atetheke ateũkũlya kana Ruto na andũ make nĩmeũtetheka kana matiũtetheka. Ĩtinga nĩ ĩla ndeto yovaa katheka. Zakayo Matheka wa Katini Official nake yasya, Raila nĩ mũndũ wĩsĩ siasa mũno, Akamba tũlonze tu mbaka 2027. Vai ũndũ ũngĩ veekwa, kĩvĩla nĩsyoosiwe tene. Kĩla tũkwetye no kũvũa kelele na nzaa. Ai! Athanga twĩ na nzaa. Stephen Mutua, eka ũtũtavya ngewa ya Raila, tũyĩkwenda ngewa, twenda ngewa ya Kalonzo na Gachagua. Michael Francis, enough is enough. The RR must go. Freedom is coming. RR yasya Raila na Ruto. Morris Ndekani yasya Erastus kũlya Maanzo, vena nzeke syĩkwasya kana gavana wa Kajiado akethĩwa chair wa Wiper na RG nũkũka Wiper. RG no? RG. Gachagua. RG. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Nengeisyo kyama kyake me. Nũkũkaa wa Munyoro. Ndeto isu nĩ sya w'o kweli, na Maeke amanye kana 2027 Mutua akethĩwa na Kalonzo. Sam Nzuki in Christ, both Ruto and Raila lost to Kibaki in 2007. I thought you should know. Thank you. Meshack Kimeu, Rastas, uliza Maanzo kama opposition itaendelea bado juu ya handshake imefanyika. Nĩkwate Maanzo ene mũkũlye ĩkũlyo ĩsu in other way, lakini nũsũngĩie. Julius Ndenge, kethya atongoi asu onthe no, na no wĩtavya Maanzo, congratulations. Ndaselewa no ta Yesũ kwĩ mbua. Ndaseleawa silikalĩ ĩsu ya moko. Mongororo. Mongoyo. Bana no, ũsu no ũla ũtũmie kũya Facebook. Nĩnsomie ũtũmani waku. Atũma kw'onthe kwanza, ateete kwĩlĩ. Sarah Kilonzo, Raila na, andĩka Raila na Ruth nyumbani, lakini wayasya Ruto, nĩkwate nĩ typo. Philip Mackenzie, Maanzo. Katũelesye vau kwa IEBC tũvikie va, nũndũ vau nĩvo nzĩa ya kwosa kĩvĩla. Senator Ndũkolwe, asante. Kathĩna kau mũneeneaa vaa nĩkathĩnĩkĩiwe tene nĩ Loise, kwoou vau twĩĩka atĩĩ, na ĩndĩ motũmani meana ata? Angĩ ta atano kana meana ũndũ ũna nĩ kana twose simũ. Fredrick Kiliungi, watching from Mwingi. Kalonzo is highly supported by many Kenyans individually, then a little percentage of tribal follows. Nzomo FM wasila, wesila nesa. Kalonzo athi mũvaka 11, mũvaka mwiso. We will compare notes as we share the national cake. Kalonzo tuko ndani kabisa. Benjamin Mulaki. Jonathan Mutinda, nye nĩsĩ Kalonzo Musyoka nĩwe mũteti ũla nĩsĩ wokitĩa Kenya ĩvinda yĩasa na Raila tũyũmũtambũa vandũ. Mũndũ ũnwĩtwa Ian Chalo. It's only clear now that Kalonzo Musyoka's presidency is now promised. Let Raila go and join Ruto and continue killing Kenyans. Na ĩndĩ tũyĩthĩana 11 2027. Julius Mwendwa, tweteele Gachagua na Kalonzo. Isu ingĩ nĩ ndomo kaya. David Kikuli, Ruto nĩ chess master. Seba, mark my words. Raila na Ruto mayĩsa ĩkala ĩmwe kwa 3 months. Caleb Musyoki, Wajackoyah all the way. Yeah. Mutua, makai ma ĩkũmbĩ mwatinda ata nesa nda. Nĩtawa John Mutua kuma Mbooni, but oyu nĩ Saika, Nairobi. Please Maanzo, Ũkamba twĩsĩ Kalonzo. Umaalũkai mũmanthe kura, umanai na kĩĩma kĩkamũmantha. Oh, kĩĩma kĩkamũmantha. Manoi na kĩĩma kĩkamũmantha. Words Mutua, Kalonzo, Maraga can be a good combination. Maraga na Kalonzo combination hiyo. Nicholas Mwindi, sisi tuko na Kalonzo, barabara ya Raila na Ruto itaanza State House hadi Sugoi na Bondo Direct Express. O ũyũ aneenea ngewa ya barabara itoke State House, ipitie mahali itapitia, iende huko. Okay. Mũndũ ũnwĩtwa Paul Mwandia, Raila nũtwaiwe nĩ Ruto. Ngelese my friend Senator Maanzo. Nĩ ndoo ya kisiasa, eh? Nĩ ndoo sijalanda na asoma motũmani moo. FM seems to understand more about Kikuyu Kisii matrix. Maanzo should fish him for advice. Maanzo, mũmanthĩ FM ya ngalĩkonĩ ĩsu. Yeah. FM ndwetesya wĩa. Yeah. Wawata ndũkolwe ninyi. Justus Muvea, Kalonzo, move alone first to consolidate the ground. Matiang'i akikam, atapata ashachukua ground and will just have to deputize him. Nĩkwatĩ kĩu FM nĩwaweta. Zacchaeus Kilunja, anybody from Ukambani who is not supporting Kalonzo is bewitched. Ai! Yeah. Maũtũmani elĩ ma mũthya. January is Read the mind of the people. Kalonzo should look for another man in Central and start campaigns. Amanthe mũndũ ũngĩ, ĩndĩ ti wa Mũnyoro. By the way, kuma matie, nani, Waititu ekũmbĩlĩla kĩla kyamwĩkũmbĩlile. Ve ũndũ vaendie we. Kalonzo etokilangĩ. Ĩĩ, ve mũndũ ũngũlalya mbona Kalonzo ndotembea mũno. Kwani Kalonzo ĩmwe. Kyumwa kĩĩ kyũkĩte mĩthenya na Central Kenya. Ĩkathiũũka mũno Central Kenya, the following week. No, Senator 4 days. Twĩna Gachagua. Wa Mũnyoro. Sasa yeye takamba itwe ithioka. Nĩsĩ, nĩendaa mwatĩĩa, ketha Gachagua evo nyindi. Akatumine SMS. Ngethesye atongoi asu, nye, nĩsĩ Kalonzo nĩwe the sixth president of Kenya. Wa Mũnyoro will be the king maker. With Wa Mũnyoro, we don't need Raila. MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo, Syokimau. Kabisa. Etawa Daniel Mutinda wa Ndwiki. Nĩ wotu. Haya. Niko hapa nikiwatch hadi chee. Sasa Matiang'i aje for president. Na ngoja Kalonzo, mimi for president. Anaitwa Matiang'i ni Gen Z. Ũsu nĩ mwalimũ wĩtawa Teacher Ndama wa sukulu wĩtawa Excellent Academy kũya Mũlolongo. Ambĩa we, angũlya Matiang'i aje sasa. Ũtũmani wa mũthya nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Julius Mwendwa yasya, nĩneena one on one na Kalonzo, ndesaũlika kwa UDA na ODM. Ũsu yasya we eneena one on one, nĩneena one on one. Oh, yasya nũneenie na Kalonzo one on one. Asu, nĩneenaa na Kalonzo one on one, ndesaũlika kwa ODM na UDA, etwa Julius Mwendwa. Ĩndĩ makomanie na Kalonzo vandũ, maneena. Mekya ndeto. Twose simũ yu, Lois. Nenge simũ. Aĩ na ndatĩka nini mũno, ĩsĩthĩa twamina ngalĩko nĩno. Twose simũ, twose simũ. Nenda simũ itano, teketeke. Aha, simũ itano, teketeke. Aya. O ndatĩka ilĩ nini, kana ndatĩka o ilĩ u vandũ vau, nĩvangwe simũ. Nĩ mũndũ wĩ Lois. Aimbanga, enda ũmĩsoma soma maũtũmani angĩ meva no. Aya, kwanza ĩ nĩsoma vaa TikTok. TikTok ve mũndũ ũkwasya ĩ, kana sisya wa. Etawa Barnabas Mwendo. Maanzo, ambia Kalonzo atoke Ukambani, please, aende Kisumu na Mombasa na kwingine. Yeah. Solo Muthenya, tuned from Munich, Germany. Yeah. From Kavuthu, Mbitini, Makueni, Kalonzo on ballot. Hashtag rerun. Ngũlĩsye FM, kadi ya Matiang'i akaete MP meana, nũndũ Murima mena wa Munyoro Express SKM tosha. Na akasyoka akasya, kana ũsu nĩ Solo Muthenya, ũla wĩ ngalĩko sya Germany, na ĩndĩ akasyoka ũngĩ akasya, Barnabas akasyoka akasya, Kalonzo ethi Rift Valley ĩndĩĩ? Na ĩndĩ nĩmũtavisye Maeke nĩ wa TikTok, nĩonaa join onake. Twose simũ, twose simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndiw'a mũndũ, eh? Nĩ wathi? Wasya wĩ sawa? Ehe, nenge ũngĩ. Asante mũno, Ian Kyalo, nĩona walika TikTok. Ũngĩ no ve ũtũmani nene nona vaa wa mũndũ wĩkwĩtwa Machakos 001. Do you feel Kalonzo? CURRR, manager. Ndinamwelewa. RR, ti Ruto, Raila. CURRR. Ndinaelewa. Nenda simũ, nenda simũ tafadhali. Machakos 001, Onesimus. Gachagua alikuja akakuwa yeye ni kama opposition. Lois, nete lazima opposition. So my question is to Maanzo kwa siata. Aya, ũkũna simũ kwĩsĩla 0799870066. Yu kũna simũ o yu, etha nĩ wasya simũ yaku ndĩlikaa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ wew'ĩka kĩsevenĩ na wowete mawoni maku. Aha. Ve mũndũ ũngĩ vaa ũkũmbĩa atĩĩ, o kana Erastus kethya Maanzo, na wĩmwĩa atũtembelee kũũ Katũli. Katũli ĩthava. Hello, Mũtongoi. Katwase simũ. Hello. Ĩndĩ mbona ndiw'a mũndũ? Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Ĩndĩ na andũ ma simũ mwakwatya ata? Nĩmwĩsĩ kwatuka? Twĩ midnight, ĩtiele ndatĩka 1. Twaĩle kũminũkĩlĩĩlya. Wakũna simũ, tafadhali eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ kana redionĩ. Ti sawa? Nĩ kenda twĩw'ane, eh? Nenda. Nose. Hello, Mũtongoi. Erastus. Ĩĩ, nĩneena nao. Wĩneena chairman Ngelani. Ĩĩ, Ngelani chairman, tiw'o? Ĩĩ. Ehe. Mbee, thi mũvea mũno kĩvĩndĩ ti kĩseo. Mbongelela wasya, ehe. Kethya Manzo maeke mũno na atongoi, na mũtongoi ũsu ũngĩ. Ĩĩ. Nye nĩendaa atĩ kĩvĩndĩ nĩ kĩseo na mbee ndyasyo handshake ĩno ya Raila na Ruto ĩ. Ehe. Mũno mũno ti ta yĩ na faida kwa common mwananchi waisya, Raila nũnemandĩkĩie aũme aa ma Wiper mũno. Ĩĩ. Lakini tĩikandalaiti kana nde wĩa nũndũ no ũnonaa manasya aume ũkonena na party leader. Ĩĩ. Kwoou kũthiwa kwa Ruto no ũkũno ũmwe tĩnene tumĩlanĩle. Lakini ũseo ũla ĩvo nao ta kyama na aũme angĩ makwatanĩte nĩmaĩle ĩkata. Ĩĩ, mekase. Mekase, mekase mateyĩelela nũndũ nayo information ĩĩ aũme ata yu wona atelemw'a Kisii na ĩwĩsĩ atelemw'a nũndũ oneni ũsu wa Matiang'i yu nũtonya ũkĩla na vinya. Ĩĩ nĩ chairman Ngeria mashabiki onthe twĩ mo vyũ. Asante mũno chairman Ngelani. Aya, simũ kũna ikĩthemba kĩu yu. Nena ya kelĩ. Nĩtawa Daniel Mutunga, ambia Maanzo watoke nje watafute kura watuachie Ukambani. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Nĩneena na Bernard Waita. Ĩĩ, umĩte va Bernard? Nĩ vaa Ilovi. Ĩĩ, Ilovi, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nalika ĩkũmbĩnĩ, ngethesya atongoi asu Maanzo na Erastus mũno. Ĩĩ, makethekaya. Na nĩneew'a Erastus twĩ nake ngalĩkonĩ ya Wiper nĩũkĩte. Nĩ Maeke, ti Erastus. Nĩ Maeke, nĩ Maeke nĩũkĩte ngalĩko ĩla yitũ nĩneew'a ũyu. Kĩla ngũkyangĩa nĩ atĩĩlĩ. Ehe. Ndavĩsye Maanzo nĩnonete ta nĩ mwana youth na ta nĩ mũtongoi ũkĩte wa ũmũika na tĩthaa tĩikyambũa siasa mũno, lakini ũpande wa Wiper, Ĩĩ. nĩmeenda ũvalũka nũndũ nĩmeĩsĩ ũsindwa nĩ Wamunyoro kwĩtha na namba ona tetha silikalĩ ĩla yũkĩte. Na Wamunyoro akama control ya etha ena namba kwĩmo. Kwoou masisye mambĩĩsye ũmantha andũ ala makaũngama na Wiper kwĩ tene. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kenda wĩthĩĩthĩla nĩmetha mena namba nzeo, tĩikoke ĩthaa vala tĩthaa o 30. Ĩĩ. Na kya mũthya ũindavĩsya Maanzo ta andũ ma Wiper. Ĩĩ. Hello? Ĩĩ, endeea, mũtavye. Ĩĩ, ũpande wa andũ ma Wiper Masakũ nĩmasisye nĩtĩ kĩvĩla kya mbee kya Ũkamba ta mosisya ta Wiper kĩla kĩkaa nĩ kya Masakũ kya ngavana. Kwoou masisye ũndũ mekwĩka na kĩvĩla kwĩ tene. Nĩ mũvea. Asanti. Aya, simũ ya katatũ. Tũkĩte nesa. Ũsu nĩ confuse ya na Maeke. Nĩngĩ nyie ko nĩ mwanasiasa. Yeah. Maeke nĩwe mwanasiasa. Nĩwe wĩwa no ũtw'ĩka senator. Ĩĩ, mambĩta senator, tiw'o? Ĩĩ. Ĩĩ, twĩkasinda na kĩo. Akethĩa aumie vo. Katwekana na isu. Netele simũ yako, netele simũ, netele simũ. Aha. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete naũ? Ũneenete ya Mũsyoka wa Kĩng'oo kuma ngalĩko sya Mwala. Mũsyoka wa Kĩng'oo kuma? Kuma ngalĩko sya. Aha. Ĩĩ, tiko ngũkwĩa ĩ. Ĩĩ, ndavye Mũsyoka. Ĩĩ, nĩvo ngwasya ndũũ ya Raila. Ĩĩ. Na mũndũ ũla ĩ Ruto ko, Ruto atũmĩĩte ũjanja. Ĩla wamũtwaie AU Addis Ababa. Ĩĩ. Na yu akĩtĩte kwĩkya Raila kũya Addis Ababa, kana wĩse kwĩthĩa akwata kĩvĩla kya AU kũya Addis Ababa. Nĩwakwata mwanya wa kwĩkũna kĩthũi kana aisũngũka stronghold sya Raila. Ĩĩ. Wĩse kwĩthĩa kau, wĩse kwĩthĩa nĩwagain ĩla power ya Raila. Oh. Lakini yuyu asyaisye eethĩa yu ko kĩndũ kĩĩ nĩkĩendie naĩ. Kyavya ngwatĩlo. Ĩĩ, kyavya ngwatĩlo. Na yu eethĩa yuyu ĩla ũkwosa Raila amũlikye silikalĩnĩ, ĩĩ, ĩla mekwambĩĩsya ũzungũka ĩmwe Kenya, ĩĩ, nũkũmũtetheesya ĩla campaigning. Ĩĩ. Lakini kĩndũ kĩla ndonya ũkũtavya o yu ndatĩkanĩ ĩĩ, kĩla kyendwa kũya Kisii, ĩĩ, ĩla kĩkũhappen ĩngĩ vandũ vangĩ na Kenya na ma Gen Z mayoseleela. Asu meĩthwa mathela kĩsiasanĩ. Okay. Kwoou kĩndũ kĩla ngwasya Kalonzo yu kĩla waĩlĩte kwĩka, Kalonzo nĩasunguke Kenya yonthe na mũika-underrate mũndũ ũla ũkwĩtwa Gachagua, nũndũ wa kwĩthwa kana Mount Kenya nĩkw'o twĩkwenda kula sya Mount Kenya. Mũndũ ũla wĩ kũũya mũingo ũla mũmwĩta atĩ wa Gen Z, atĩ ũsapotĩtwe Gen Z, vai kĩndũ kĩte vau. Aikaa ĩsa kũka, enda eĩthĩa Kalonzo eevangie na Kalonzo asunguka Kenya yonthe, wesa kwĩthĩa Kalonzo nĩwenda esikiwe kĩla kona yonthe. Although Kalonzo nĩwĩsikiwe, andũ aa nĩmaiie, Raila na Ruto asu nĩmaiie, vai vandũ maĩ. Yu mũndũ ũla ũtialĩte no Kalonzo e kyaũ? E weka. Kwoou tavya mũndũ ũla wĩ vau senator, ũmwĩe nakwate Kalonzo kw'oko na maisunguka Kenya yonthe. Bas. Na mũtongoi ũsu wĩ vau katĩ katĩ, mwĩe oswe katika timu ĩsu wĩse kwĩthĩa nĩwanenga atongoi asu ũtai ũla waĩlĩte, nũndũ nĩngwĩw'a ena woni mũseo katika statistics sya Kenya ũndũ ivw'ana. Na mũikatete kũ-underrate mũndũ mwĩasya ũsu ndakoke. Asante. Lakini mũyamba ũmũkunĩkĩla mũno. Nũndũ Gachagua wasisya vai vandũ ũtonya kwĩvũleka vala ve Kalonzo. Nũndũ wĩsĩ ona akaũngama e weka, ndatovoa. Asante. Nĩ mũvea mũno. Asante. Aya, nena simu ingĩ syana ata, Lois? Ilĩ tu? Ilĩ? Ĩĩ, mbili peke yake. Simu ilĩ. Motũmanya simu ya TikTok ĩno kĩtwa masomo itũimina. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Wĩneena na Mheshimiwa Martin Mũtukũ. Ehe. Mheshimiwa Martin Mũtukũ aumĩte kũndũ kwĩtawa Makueni. Ĩĩ, Makueni. Ĩĩ, Makueni, vandũ vetawa Mavĩndĩnĩ. Karibu sana. Ĩĩ, nĩenda mbee nĩenda ngũkethya mwa Mheshimiwa Maatho nĩ senator wakwa. Ehe, Lois, ongeza wasya kidogo, eh? Namũkethya nĩkwona kũndũ kwĩtawa Mavĩndĩnĩ. Ĩĩ, Mavĩndĩnĩ. Isio ila wendaa ũkũlya maeke nũndũ we ũkwona kaĩ silikalĩnĩ mũno. Mbesa iu inaumiw'e katika treasury 1.3 trillion, na syaumwa manually. Kũmini manually mini kana inekiwe kontainanĩ kana maloli, nũndũ 1.3 trillion nĩ mbesa mbingĩ. Na mbesa isu sya within 7 months. Na saa isu now'o Raila wanenganie expert. Mbadi atw'ĩkie waziri within 7 months. Kwoou mbesa sya na syĩthĩwa syaendie va, si report ya Auditor General, ti yakwa Martin Mũtukũ. Alright. Kĩla kĩngĩ. Ĩĩ, wĩmina. Kĩla kĩngĩ ndimina. Nĩenda kwasya issue ya silikalĩ ĩno ti issue ya Kamba kana Ĩkũyũ kana kabila ila ingĩ. Nĩ ũtongoi mũthũku. Waisye sya mbesa syĩkĩwa metila bilioni 7. Na mbesa ila siũtũmĩka nĩ bilioni 1 na ila ingĩ ya. Sya manavingũie akaunti thanthatũ. Na NHIF yavaa na akaunti ĩmwe. Kwoou silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza, kĩlo kyoo nĩ kũya andũ, na ona ti lasima tũwete ngewa ya Mũkamba kana kabila ĩngĩ. Andũ ma Kenya onthe over 70% nĩmamenũkya. Wosa opinion poll ĩla yeekiwe nĩ paper the last 2 months, yoonisye Kalonzo we mwene ena 58%, Raila ena 27, na Ruto mwenye ena 15. Kwoou mũndũ ũla ũsomaa vangu nĩwĩsĩ vyũ, wĩw'o kabisa, kana ona Ruto plus Raila, they are going home. Nũndũ wa bad leadership. Na nĩ thĩna thĩna mwingĩ mũno. Ĩtina mbesa syamina kwasya treasury. Nĩwĩsĩ kwona mũndũ ndewete syĩtwa yake ainya milioni 20 kanisanĩ. Lakini ii mbesa itemumia makauma Ethiopia, kana umasya. Kũu nĩ suspect mbesa ii syaumiwe 1.3 trillion. Ĩĩ. Sya mong'i syĩkumya milioni 20. Na saa isu capitation fee, mbesa sya masukulu yaesa kũka. Alimũ ma PTA mayĩvawa. Bursary iyaanenga ũndũ mbesa sya masukulu sya CDF. Ve mathĩna maingĩ ma kwavana kwawa. So andũ ma Kenya, they are fed up. Mendo make sure kana andũ asu makũnzwa mendũka vyũ. Vaitwa mũsumbĩ ũngĩ. Ona Kalonzo akethĩa atevo, Ruto must go home. Lakini vayĩngĩ ũndũ kũtũmaweta. Mũndũ ũla wĩna experience ya ũtongoesya nthĩ ĩno, tũitĩtĩkĩte, no Kalonzo wa Musyoka. Ndiwetĩkĩtwa nĩ Mũkamba. Lakini wamũnĩlaisye andũ ala maũngamĩte monthe, woo mũthĩ. Kwoou kĩvĩla kya Ũkamba tose kula, Kalonzo ũtw'ĩka mũsumbĩ na ndia maeke. Ũu wĩvithĩte akuthũke. Nũndũ mbaĩ nĩvuvie vilingi. Kwoou aumaale vu wĩ, nĩtavya Mũtũa malike mũsyalĩnĩ. Tose kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ twosie. Kĩ mokonĩ. Asante. Thank you. Martin Mũtukũ Mavĩndĩnĩ. Thank you so much. Haya, wa mũthya. Nye nĩ Eldoret na Kalonzo ena afuasi aingĩ kũũ Maanzo, please leta Kalonzo, etwa Barnabas Mwendo, ngalĩko ya TikTok. Ala mekwasya Ruto akooya kura matavw'e kana maekane na ndoto, Ruto akatiwa na margin ya over 5 million votes. Hello, Bwana Kĩthũku, mwatinda ata? Nesa mũno, Jackson, tũminĩe. Ĩĩ, nĩ Jackson nĩ Kiambu. Ĩĩ. Eka nambe ũkethya Maeke. Maeke. Nĩkethie Bwana FM. Ngaketheka. Na ngĩkethya Manzo. Ngaketheka. Nene sula ya Ũkamba yonthe vau na atongoi nĩ vata namo. Katika handshake ĩĩ yĩthĩiwe, nona andũ asu onthe, mũndũ ũla ũtethekie no Ruto nĩ kana akuĩvĩla ngĩlye matukũ make ma 2027. Okay. Without Raila, Ruto kũvika 27 nĩ ũndũ ũmwe na ũvanda kũlĩsa mũnathi. Ĩĩ. Na kya kelĩ, no ngwona president no wĩsisye nini bill ĩĩ yũkĩte, finance bill ĩno yũkĩte. No wĩsĩ nesa vyũ tatomĩete mbee wa Kenya ate na mũndũ strong ta Raila. Ĩĩ. No yĩthĩa yĩ na mathĩna. Yu kũu kĩla ngwona ethĩe vatonyeka. Ĩĩ. Bwana FM sisya, sisya wĩse kwĩthĩa Matiang'i ona wamũsisya ũla ũndũ ũkwasya nĩ mwendekethesye mũno nĩ Gen Z. Ĩĩ. Ndanesa kũka Kenya akeeneenea we mwene na tũkamanya we mwene atonya ũtethya Mũkenya ata. Ĩĩ. Nũndũ ĩla ingĩ tũineena no tũnawetie twasya ithyĩ mũndũ w'onthe wĩna payslip ndakesa kwĩtĩkĩla ũkũnĩa serikali wa UDA kura. Ĩĩ. Nũndũ wa mathĩna ala o ala mekw'o mesĩkĩie, na amwe no asu ma SHA na nyũmba sya nzeve. Kwoou ethĩa vatonyeka twenda Kalonzo asapotiwe na Akamba onthe, na ekai ũvũthya wa Mũnyolo, oyu tũũneena vaya kĩma kĩũndũ kĩwetaa na nĩmũtavasya. Ĩĩ. Andũ aa anasiasa onthe, vai kĩla mathanaa kana kĩla maneenaa, tũkasya tũkyatĩĩe vai, twĩsothokya mbaĩ ila ingĩ kwitũ. Ĩĩ. Nũndũ ona Ruto nĩwaĩtye vyũ ndaĩ ĩvinda ona yĩmwe ũkathokya Raila serikalinĩ wake, emwĩnũkya mbondo na kanua. Ĩĩ, wĩmina Jackson. Nĩwĩthĩa nĩmanonganie o vamwe ĩngĩ, eka ngũtavye ũndũ. Wĩtũmanyie watermelon nĩ Raila, nĩwe wĩthĩaa e mũsaliti. Nũsalitĩie yĩngĩ, na ngũkũlya ese mwale kwala yu kwosa syatũ ila wĩ nasyo ekie na kwĩkũlya ĩ, na akũtũsũngĩĩa ũw'o atũtavye. Vata kethĩe Kalonzo yu tũũneena oyu as we talk. Kethĩe Kalonzo naendie olika kwa UDA. Nĩsyĩthĩa Akamba kw'onthe kũla twĩ oyu twĩthĩa tũyumwa kũmwa. Nĩw'o kana ti w'o? Lakini Kalonzo wonanisye mũũngamo wake. Kwoou Akamba onthe vala twavika, twinei wathi wa Kalonzo. Nũtoetye nũndũ nĩwatongoisye na Kĩvakĩ na twamwona. Nawe Raila nũndũ no wendete 11 na Ruto no kai 11. Ũmanye Raila no kasya kwongĩ kũla kwĩ Ruto. Esyoka ĩngĩ amumany'e, akaumany'a Ruto. Na nĩvo mwĩmanyĩa kweli Raila vai mũtwaano, vai mũtwaano ũtakolokea ndaka. Asante. Nĩ mũvĩe ndĩthĩi na kĩo. Nĩ mũvea mũno Jackson. Tũũngamĩlye vau. Asante. Nĩ Jackson nĩwe mũno ũkothaa ũkũna simũ ya mũthya. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Maeke nũndũ wa wĩa ũla wendee na ũkũna wa TikTok. Nĩnoona. Na nĩw'o Maeke ũndũ wamũtavya vau TikTok, wavika vau Mũtongoi TV tũatĩĩe na wĩ tap. Na etwa tap, tap the screen, eh? Na ĩndĩ wĩ share the live, eh? Maeke nĩnoona nĩwakũna kĩu na nĩ mũvea mũno. Na kwa ala me vaa TikTok kwa mĩtũkĩ ve mũndũ wakwĩa andũ makũlya makũlyo. Kitura akũlĩtye, Erastus, kindly ask Manzo about the IEBC selection, because I think it's going to be the compromised. Ũsu nĩ wa kelĩ ainena ngewa ya IEBC, na ĩndĩ Captain Jose Musyoki Blessing ya Erastus, let the senator tell us the truth. We believe in his intelligence. Kweli Riggy G ako sawa? Na ĩndĩ senator nũkwĩtha aitũsũngĩa kĩu. Na ĩndĩ mũvea mũno ala me TikTok, Ian Chalo, Don Muli, na ala angĩ onthe. Nona vaa mũendee na kũsangĩa nĩ mũvea mũno wĩ mwanya. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ kenda imũsũngĩe tũmine, nenda tũmineni. Nĩona nĩ saa 6 na almost quarter, na twaĩle kuma ala yu masaa maitũ vaa nĩmatwonya mũongo. Wa mũthya nĩ mũna ũna ndiye wĩtawa ata? Alex. Wĩtawa Alex wĩndĩ. Alex Wambua Kĩvuva, yes. Nĩmũkũlye nĩkĩ Akamba twendaa kũlalya na kwĩfanya vai kĩndũ twene, vai vandũ Ruto ũkũthi, so long as Raila will support him, president ndasakũawa nĩ andũ kũtuma laini. Asante mũndũ ũyũ Wambua. Maeke, twambie naku tũkĩvaa ve Senate na twĩmina na FM. Ĩĩ. Nĩkwatya kwĩ, asu ti mwene nthĩ. Ĩĩ, kwĩ maũndũ maingĩ maneenwa. Na nĩĩkwatya o maũndũ ala maingĩ maneenwe no amwe ti ĩngĩ tyo maũndũ ma ũkathĩĩo, syĩndũ ila tũendeesye na kũtũneenea. Na nenda kwasya kwa mwene nthĩ, ve kĩndũ kĩmwe kyooka kĩ common. Na kyu nĩkyo ithyonthe twaĩle ũkwatya. Wĩw'a maĩtye Kalonzo, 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 Kalonzo. Na ta ndongoi na ta ateti, twaĩle ũmanya kĩndũ kĩmwe. Kana yu Ũkambanĩ kũu kwitũ, mo mayaaĩsya ĩtha maivinga Mheshimiwa Kalonzo, ĩsu yĩthaa yĩ undisputed. Lakini nũndũ wa anasiasa, nĩngĩ ĩla yĩtawa o self interest na kũ protect territories, yes, nĩmo maetae divisions. Nyie naũngamĩte a kyama kya CCU. Yes. CCU twaĩ nthĩnĩ wa Azimio. Chap chap, twaĩ nthĩnĩ wa Azimio. Tyo ila syama syaĩ friendly. Mũtũa CS ũsu andũ mamwĩtaa Kavalũkũ, makamwĩta Kĩnaa. Aoki aetetwe Wiper in the first round. Na akũna wĩa waĩ mwingĩ mũno, na aseti standards mbingĩ. Na ti mũndũ wa kũmũvũthya. Nĩsĩ no kwĩtha akina Manzo matesĩ dynamics sya politics sya vaa kwitũ Masakũ. Nĩ very funny. Ũndũ kũu Masakũ ata twasisya noyo county ĩla o influence ya Wiper yĩvo, ĩla general kula nĩkũnĩawa Kalonzo wa Musyoka, lakini nĩmaendaa lo makathi to individual politics, especially vaa kwitũ Masakũ. Ti ta kũya kwoo kĩla yĩthaa yĩ block na Kitui. Na ve kĩndũ, ve mũndũ ũngĩ waneena akũlya Mheshimiwa Manzo. Na kyu no ũseo nĩka ngamwongeleela. Ĩĩ, nĩ kenda. Ve politics siendee nthĩnĩ wa counties. Na nĩ syalea kũsisw'a, nĩsyĩkũwaka against dream ya Mũkamba. Kwanza vaa Kitui vauma ngala. Kitui, yu vaa Masakũ ve mwaki. Nũndũ yu andũ nĩmavikie vandũ mamanya mwene nthĩ ndeũtambũa. Kaũ ũla wĩna wonetw'e Ruto, now'o wetete kwa ma MP, na now'o ũtheeiw'e kwa ma MCA. Ũko ũthi kyathĩnĩ ndũneena ũkewona tũyenda mbesa syaku. Twenda ũtavye twĩ thĩna ĩ kyaũ. Nake MCA ndavĩndũkĩa ngavana. Nake ngavana nũkwatya, yu kũu ve politics syaĩle ũplaywa nesa nĩ, na nĩneena ũu nũndũ wa kwa senator. Syaĩle ũplaywa sya these MCAs. Nũndũ nĩ ũvika vandũ, nengĩ yu tũikwenda, for example, kwosa kula ii kũi consolidate syĩ syonthe. One, tũi consolidate kula sya Ũkamba, no nginya twambe ĩtĩkĩlana. Mũkamba w'onthe ũla wĩ Kilifi, Mũkamba w'onthe ũla wĩ Lamu, twĩ na Akamba me Lamu. Tũvĩte vau twose Akamba ma Mombasa. Tũlikĩle vaa Shimba Hills twose Akamba asu onthe, Taita Taveta yonthe. Tũvĩte Ilovi twose Akamba onthe. Akamba onthe ala maitũ me in diaspora, tũmaneenie na wasya ũmwe. Na twaneena na wasya ũmwe, twĩneena na wasya ũmwe, tũyasya ata? We want to consolidate our kura. Okay. Ũmũnthĩ ũũ nĩneenaa na mũndũ o fulani, ambĩa potential ya vaa kwitũ Kalama nĩ ũkwata ona kula registered voters yĩ yoka. We are at 18,000, lakini nĩ ũmĩpush. Kĩla mekĩte research yo, methĩĩte kana ona nĩ ũpush nginya almost to 40,000. The same way to Ũkamba, nĩ ũpush kula sitũ ila syonekaa ikambata kwa wingĩ mũno. Nũndũ yu ndwĩmbĩa kana Asomali nĩmo aingĩ kwĩ ithyĩ twa kĩkula. It is not real, nũndũ Mũkamba e kĩla vandũ. Alright. Na waisye ona area yitũ na geographical area yitũ. Kwoou, on top of kũ campaign, yu campaign ila syaĩle ũtiwa vaa Ũkamba nĩ campaign sya, one, twamba ũneena wasya ũmwe. Twikethe na timu ya Kawaya, timu ya Mũtũa, twikethe na timu ya Maeke, timu ya Manzo. Na nũndũ ala makwete kavyũ kala kaũthĩnza, na akina Manzo, nũndũ mwemo mavalũkilye nzou ĩyĩtawa Mũkamba. Metĩkĩle, matwĩte. Nũndũ ithyĩ twameta mayũkaa. Tũnametie Manzonĩ mavuusa malea kũka. Nĩngĩ tyo ndiminĩkĩlĩĩlya. Tũisye unity ya Mũkamba ĩĩ kũneenwa, neenwa na andũ. Na ve mũndũ wambĩa eona nũkĩte nesa. Ti kũka nesa. Mũndũ mũĩ nũsomaa siasa ũndũ siendete. Na kĩmbu kĩikĩlaa lelũ na langi ũmwe. Kĩmbu kĩkĩlaa lelũ kwĩanana na situation. Na 2027 yĩ vaasa. Na nyie advocacy ĩla nĩ nayo, na noyo ngũ repeat kwa Manzo. Syama ifomĩawa andũ malike silikalĩnĩ. Ũmũnthĩ ũũ Bwana Manzo aendee na ũtetea Gachagua asyoke silikalĩnĩ. E lawyer wake. Asyoke, yani, impeachment ĩ reversiwe. Kwoou Gachagua ũkũtwĩa tume silikalĩnĩ, we no ũkwenda ũsyoke silikalĩnĩ ĩngĩ. Kwoou yĩkwonethya there is a lot of hypocrisy with the politics. As much as he may want, yu ũmũnthĩ twasye, nengea koti tũyetele ruling yayo, yasye Gachagua wasyoka. Yu nĩenda Gachagua asyoke, anewe asikalĩ make, ethũkũma no Ruto. Na ndũkolwe ve o myaka 3. Kwoou yĩkwĩa, ketha Gachagua ndeenda ũsyoka, we Gachagua ketha ndeenda ũsyoka silikalĩnĩ, amba kwĩtha iye Maanzo, akamũ-instruct withdraw makoani asu onthe, na silikalĩ nĩ kũthela na kĩla kĩndũ. Kwoou onthe kĩla mũndũ aĩle ũlika silikalĩnĩ. Fair enough. Na nĩasya ũu, mina Mike. Tũkwatanei Akamba ala me Ilovi, kwĩ ngwatanĩo mbingĩ sya Akamba. Sisya Ilovi tũnaendaa City Hall. Tũkakũna maũndũ maingĩ, ĩndĩ yu wĩthi City Hall ũkethĩa nwĩkwaa. Kwoou Maanzo maibagaini Ilovi, tũbagainiwe syĩndũ mbingĩ. Aya. Tũbagainiwe ivĩla sya Makadara, tũbagainiwe ivĩla sya pipeline. O kũyĩkwa bagaini sya Ilovi na unit ĩla yĩ Ilovi. Twĩthe na Mũkamba, either twalea ũnengana deputy governor wa Ilovi, tũnengane governor, nũndũ Mũkamba nake vaa Ilovi nĩwe voting machine. Asante. Kwoou ndimina nĩasya kana, mina Mike. Tũneenei wasya ũmwe, na kwa akina, kwa Senator Maanzo, nũndũ he is wise and he makes good decisions. Maisye issues ila syĩ makaunti. Malea kũisisya within the next 3 weeks, nĩsyambĩĩa kũ-affect ĩla influence ya vaa yolo. Wĩthĩe mũndũ ndũketha ĩ vaa Masaku, ta vaa Masaku. Tũminie vu tafadhali. Ĩ, naminie vu. Naweta kĩu. Asante, na nasa ta ndeto syaku sya mũthya, no tũendee no mina. Masaa tio mathi nenge. Asante. Nenda tũnene imwe tumĩte vo imwe imwe. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Mike, nũndũ wa maũtũmane kana mawoni asu maku na kũsũngĩa ene nthĩ. Senator, ũnakũlya makũlyo maingĩ ngewa ya IEBC, kũthaĩ compromise, tũnene kana ũsũngĩo. Nasya IEBC nĩ kĩndũ mũimu mũno, na timu ĩla ĩnanyuviwe ĩkasakũe makomishona yĩ vo, na andũ nĩma-applyĩte. Na katika timu isu yĩthwe imantha andũ ala mate avakange kĩko, na mũno mũno andũ maathũkũma katika serikali kana o vandũ vonthe mataaĩthwa na ndono. Na nĩenda kwasya chairman wa IEBC ethwa e mũndũ wĩanĩĩe kũnyuvwa katika Supreme Court, kana nũ qualify ta Chief Justice. Kwoou ve myaka ĩla ĩlikaa, no mpaka ethwe e mũndũ ũũngamĩte nesa, ta ĩla weew'aa Maraga ĩla waĩ Chief Justice, kana ũndũ yu ũkwĩw'a Chief Justice ũla wĩvo aikwatĩw'a kaũndũ ũndũ nũũngamĩte na mĩao nesa. Yoke nasye, nũndũ nĩkwanenwa syĩndũ mbingĩ. Kwoou IEBC nĩũendee yu, na twĩ na andũ ala maitũ nĩwĩsĩ ko kĩ vau. Nĩwĩsĩ twĩ na timu nzeo, na timu ĩsu nĩnĩsĩ nĩũkũna kĩndũ. Wĩthĩe andũ ala mekwĩsa kũetwe parliament. Na yu nũndũ Kenya nĩyakanĩtye mataa na kĩla mũndũ nũkũnũĩte metho, ndwĩsa ũete kĩng'ei parliament kĩtĩkĩlw'e kũlika IEBC, andũ onthe nĩmene. Na ndyasya kana Mheshimiwa Kalonzo esumbĩka Nicholas Kimanzi aleete. Na nĩkyo twaisye yu vai kya kũsyoka na ĩtina. Gachagua weka ndatw'ĩka mũsumbĩ. Kalonzo weka ndatw'ĩka mũsumbĩ. Ruto weka ndatw'ĩka mũsumbĩ. Na Raila weka ndatw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou, nũndũ nĩtwĩsĩ Ruto ndalea kũũngama na Raila. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũkengetwe mũno, na tũkatũmĩka naĩ mũno ĩvinda ya sata Akamba. Nĩenda kwasya andũ ala maandĩkĩthĩtye kula mbingĩ Kenya, ne kũu ũmũnthĩ mena milioni 8, na menda ũvikya milioni 10. Mũkamba w'onthe no ũndũ ũtalawa naĩ, akakolanw'a mũkamba ũla ũkũna kula, ũla wĩ Garissa, ũla wĩ Wajir, ũla wĩ Kilifi, ũla wĩ Mombasa, ũla wĩ Embu, ũla wĩ Kirinyaga, mũkamba kula syake Murang'a iinyiva nĩ milioni 4. Ithyĩ kĩtaa ũtalo ila syakũnwa Kitui, Makueni na Masaku. Makueni na Masaku. Ikoka saa ingĩ 1.5. Lakini yu tũkekwatana nesa na mũkamba ũla ũtonya kũandĩkĩthya kula. Tafadhali andĩkĩthya kula. Nũndũ wĩtĩkĩlaga nole andũ ma Ruto nĩ milioni 2. Andũ ma Raila nĩ milioni 2 na mavangaa ũla Raila nũvĩtie, ona ii mainavĩtie maineekũna. Yu masomokaa makai kwambĩĩsya celebration tene, ũndũ maneekie Addis Ababa. Manathi ma MP ku 170, 80 na kĩndũ. 187 ma MP. Maendete makambĩĩsya party Addis Ababa. Lakini manaumie ku kuma manakĩtaa ũnengwa itambaa, wĩthĩa nĩmekwĩvangũla metho. No wasisya Kenya ĩla ĩna celebrate ya kũtumba nthĩ kwa Raila, ĩna three quarter. Kwoou Ruto, Na Raila mainetethya. Okay. Na naisye nĩ ũvuanĩo wa Ngai nĩ kenda andũ mamamanye. Na me elĩ mati ũndũ meĩka matethye nthĩ. Eka ũvenani mũnene wa kũya malĩ ya mwene nthĩ. Mũndũ ũla wĩna payslip Kenya nĩ milioni 6, wendete ũu. Vati mũndũ wĩna payslip ũte mũvene. Na wasisya Mũkenya wa kawaida, ena thĩna mwingĩ mũno vyũ, asukumĩtwe akavika mwiso. Nũndũ mbesa syamina kũkwatwa vaa ikwete kwa SHA na SHI, na kũu kwa house na kũndũ kwingĩ. Mbesa ii katika circulation. Siũthiũũka. Na mabiasala nĩmavingĩtwe, na andũ manaĩ na iosiki nĩmavingie na manengane kasoko kala katiele, na mũndũ akwatie ũndũ ũngĩ. Kwoou ve na thĩna mũnene Kenya, okay, wĩkĩĩtwe nĩ serikali, ũtavinyĩĩtwe ũndũ ũngĩ, eka kwĩsĩla katika kula. Nenda ĩtĩkĩlana na andũ aingĩ ala makũna, maneena vava na FM, kana Kalonzo aũngye. Kalonzo aũngye. Raila nĩ weak. Raila e nthĩ. Nũndũ Raila minus Kalonzo e nthĩ mũno. Ruto aũngye e weka, onake, kana atena Kalonzo, onake e nthĩ. Kwondũ wa ũu, no mpaka yu twĩyũmĩĩsye tũtokĩa kĩndũ. Nũndũ ona andũ aa ma kĩĩmanĩ, vata ũla woo mũnene, na asu mekalaa Kĩambu, nĩmeũkũtavya. Na kyumwa kĩĩ kyũkĩte tũithi kĩĩmanĩ matukũ ana. 4 days twambaa twĩthyoka, tũthoketw'e nesa, ũndũ tũnathokisye Gachagua kũu kwitũ. Nũndũ Gachagua ũmũnthĩ wathokw'a Kitengela, twambaa ũtembea twĩthyoka ku, tũikatw'ĩke tũtwaiwe kw'o nĩ mũndũ. Okay. Na nĩnĩsĩ nesa, ala mesyaĩĩsya makoona andũ aingĩ mũno, ala meũka kũkomana naitũ, nũndũ andũ mena ũtanu. Ĩla Mũkũyũ ũnaĩ thĩnanĩ, no ithyĩ tĩnaĩ nake, na no ithyĩ tĩnaĩie nake. Na wĩtĩkĩle kana ũlee, kula sya Mũkamba syusĩe, na sya Mũkũyũ syusĩe, nĩ 50 plus 1. Asante. Ila ingĩ sya kusũĩsya sya andũ ma Matiang'i, sya andũ ma vaa, wĩtĩkĩle kana ũlee, ĩla na kya e mbesa mbingĩ, waũngamie ũsumbĩ, akwatie kula 250. Kwoou, yu tĩtelew'a nĩ Matiang'i kana ũũ. Kalonzo amina kũũngama onake Matiang'i akooka. Asya onakwa nĩ vaa ve Kalonzo. Wĩkalanga wĩw'e mathaka twasya nĩ vaa kwe Kalonzo. Aitw'ĩka nĩwe minista wa kũka ũkwata andũ ala mena corruption. Wĩw'e andũ, Akenya meanwa nũndũ mesĩ mbesa ikasyoka. Wĩkalanga wĩw'e wa Mũnyoro asya Kalonzo tosha. Kwoou tũikakĩe kĩndũ, tũeke kwĩyĩkĩa wia, andũ meyumye, mose ivandĩ, twĩyĩandĩkĩthye na twĩyũmbany'e. Alright. Twĩsyoka ĩngĩ Ũkambanĩ kwĩtya kula. No. Akamba mekwĩsoti, ekaitamba ũyũmantha ila ingĩ syĩ nza, tĩkesa ũvika Ũkamba ĩndĩ. Aya. Onetha ve na vata. Mwesa kwona Manzo Ũkambanĩ, thi mũkamalilikany'a kana aisye maikũka kwĩtya kula Ũkambanĩ. Nĩ Ũkamba nĩtũkwĩsoti. Nengĩ kula sya Ũkamba, Mike ndaisye kana nĩ sya Kalonzo. Ona history. Vai mũthenya Kalonzo waavatwa kula. So, ũu mũndũ ndasya Mũkamba akũnie Kalonzo kula. Samson Musyoka, embea Erastus, nĩtũmie maũtũmani maingĩ na ndũnasoma. Mwa nzome ũtũmani ũmwe, na ũtũmani ũmwe waku yasya handshake nĩ kosokoso mũthei. Maendeesye, na vai kĩndũ kĩũtethya ene nthĩ ona vanini. Ruto na Itinga makenũka kwakya tene 2027 na FM. Aya, makenũka na FM. Nengĩ ti mũtĩ walĩlĩiwe tĩ kwaku. Ũtũminĩe ve makũlyo kauta wakũlw'a. Nona ũyandĩka. Nakũlw'a, ĩkũlyo main na summarize onthe ne makũlw'a atĩ, Akamba, Ũkamba ti va? Ĩĩ, tũendee ata? Tũendee ata? Generally, nĩndonya kwasya, ve ũndũ ũmwe Ngavana Mutula Junior wĩla ũneena, me o vandũ ona vaa vandũ. Masakũ. Ĩĩ, o vaya Masakũ. Kyathĩnĩ kya kũlilikana myaka 20 kuma Mũli Mũtĩsya. Na ũkethĩa nũkũweta Akamba kwĩ kũndũ tĩtaendee nesa. Na ũw'o wa w'o tĩkekala nthĩ ta mbaĩ, no kũsisya tĩkona kwĩ kũndũ tĩtaendee nesa. Lakini tĩyaĩle ũkw'a ngoo nĩkwĩtha ku tũyĩendee nesa. Nĩ ũndũ wa mbee nĩngwenda kwĩkwatĩsya Mheshimiwa Kalonzo na Senator Manzo, na ala mekwĩthwa matembeete nza wa Ũkambanĩ, ũseo na ĩvuso yingĩ katika kumaalũkya Akamba. Na nyie kĩndũ kĩla wathi ũla wakwa ngũendeea na kwina no ũmwe na tune yaw'o ndiũvĩndũka mĩtũkĩ. Na wĩthwa yina Kalonzo for president. Nyie ona natavw'a ata, ndiũvĩndũa wini ũsu wakwa. Nyie ndikwenda Kalonzo athi amanthe mũndũ ũngĩ makwatane. Aeke kwĩwoka namba ilĩ. Wamantha w'o kyaũ vu namba ilĩ, kĩla wĩthwa aimantha vu namba ilĩ kyaũ? Na nyie nonie ooka 2022 na ooka na sunguli. Nyie nĩnaisye Kalonzo ooka meakwate kula siana ata? O ila ũkakwata. Ilĩ isu ilĩ. Mbona etha 07 nĩwakwate kula almost a million. Almost. You know, ĩndĩ kula milioni 1 ti mbĩanĩsyo, no ũngama akwata milioni ũsu. Eka ngũtavye ũndũ. Ve kĩndũ kĩmwe Mũsumbĩ Ruto ũkwenda katika 2027, kĩtawa, na nĩnamũtavĩsye vaa, kĩtawa aany'a andũ. Aany'a andũ. Katika kũmaany'a. Divide, eh? Nĩvo twĩ mantha ũndũ twĩka yĩsa. Ĩndĩ nenda ũkũtavya, katika kũaany'a andũ, equation ĩsu yake nĩlikile mũthanga ĩla ũendie oose Tinga ekĩa vau we. Erastus, nĩndonya kwasya kana katika kula sya 2022, third, ĩla nĩ vakuvĩ milioni 8 ndĩnayakũna kula. Ve natumie ndakũna kula nĩkĩ? Nĩkwĩthwa choice ila inaetetwe vau sya Itinga na Ruto mainendaa. O Ruto mendaa Kalonzo na yu maendaa choice isu andũ asu milioni 8. Yu andũ asu mena mwanya nũndũ Itinga na mũndũ ũla wĩ Ruto me vamwe. Nĩmaũngamie vandũ vamwe. Yu Akenya no maamwe makasya, nĩtũũmakwata kw'oko me vamwe, kana tũimakwata kw'oko me vamwe. Na ũla ũtaneesĩ, kana ũnendaa kũelewa nĩ Mũsumbĩ Ruto ũndũ ũilyĩ. Yu nĩwĩsĩ, etha ndaneesĩ, yu nĩwĩsĩ. Okay. Yu aikũna kura, aketha esĩ. Na nye kwoou FM, nĩenda kwasya kana, in summary, yes, tafadhali, tũmine. Kalonzo for president. Ti Kalonzo for deputy wa mũndũ. Nye tafadhali, mheshimiwa senator, ndikwenda kwĩsa kuwa ngewa ya Kalonzo eva. Running mate. Okay, ve kĩndũ kĩmwe, ve mũsyaĩĩsya ũmwe wasya ve equation ngũmĩkwatya nesa. Ya matrix ya Kĩmani. Na eka ĩmũtavya ũndũ. Wĩthukĩĩsya, wĩw'a Akamba mayasya Kalonzo na Wamunyoro. We nĩwĩsĩ kĩwa syũndũ ĩkũkwĩa we. Yĩkwĩa ve kĩndũ kĩla Mũkamba, ve kĩndũ Mũkamba, Akamba vakuvĩ onthe mesĩ. Kana kula ĩla yĩ vaya Kĩĩmanĩ nĩũtavisya vaati ya ũvũa ngũĩ nayo. Kula ĩsu nĩseũvasya kana ĩkananga. Na yu twona tĩyĩka o masavu. Na eka ĩmũtavye yu kwĩw'a tũiweta Matiang'i kĩla kĩũtuma Matiang'i awetwa. Nũndũ tĩyĩsĩ kĩĩma kĩkaasya ata. Na nenda ũkũtavya kĩĩma no kĩwete Matiang'i nũndũ wa kĩndũ kĩmwe, nĩnamũtavĩsye vaa. Ĩĩ, tũendee na kũmina yu. Matiang'i nũtonya kũya kura ya Raila. Na nũtonya kũya kura ya Ruto. Yu mũndũ ũla ũtonya kũya kura sya andũ asu me elĩ nĩ wosu. Na yu kĩĩma kyelewa kekala nthĩ ĩkasya ĩkethĩa ĩ. Na Matiang'i wethukĩĩsye katika ũrisoni, nũkũrisoni na Gen Z. No kakũlya Akenya ingĩ, nĩmwĩsĩ Matiang'i. Wĩthĩa andũ Akenya out of 10, wĩthĩa mũonza nĩmeũkwĩa, nĩtĩmwĩsĩ na ĩtoonie eeka o syĩndũ syatethisye nthĩ. Yu mũndũ ũsu e underestimatiwa ata? Akesa, kĩĩma kĩkesasya nĩtamũkamata na tasemba nake, wonda wetha vailye ata? Yu kwoou, no ũseo ũkethĩa atĩ masavu asu. Kĩĩma, ngakũtavya na kĩĩma kĩkaa ĩsavu yĩ vaasa mũno. Kĩĩma kyene, ũndũ kĩũponokya kula ya Itinga vaathi, na kĩĩma kĩtonya ũvena Itinga kula ata? Na kwĩnzĩla. Yu nũkũlya, we nĩũkũlya ũndũ twĩ vaa Kenya ũu. Na tĩtũe vaa nĩ naku Erastus, na Senator Maanzo na make. Vo vala wĩla kwĩw'a Itinga yĩkalonzelwa na andũ nĩva? Nĩva, ndavye nĩva. Ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ alonzo kana inalonzelwa. Nũndũ wake, yewa ĩla kula tĩũnengaa no tĩthamye. Ĩkwete kwĩ ũkw'a. Na mũndũ ũla ũilyĩ nthĩ wĩkaa analysis ya masavu ma ũteti, nĩwene kula ĩno nĩũmĩponokya vaa ve Itinga, nĩtũmĩĩte mũndũ ta Matiang'i. Kwoou, Matiang'i ti kana nũtwĩe siasanĩ, lakini kwĩ kũndũ fulani wĩna advantage very strong. Na ve vata ũkethĩa, o saa ila tũkwetee ĩsavu itũ ta Mũkamba, tĩina mũishi. Nĩwĩsĩ nĩw'a awakũni ma, awanene mekwasya, nde kĩndũ. O ũndũ ngwĩw'a angĩ mekwasya, nĩngwĩw'a o Mheshimiwa Maeka yasya, Gachagua nũnatũmaa, na nyie ũmbanonĩ ũũ ndithi. Maeke ũmbano ũla wĩ Gachagua nĩw'o ũthi. Nũndũ kwanza we wĩ mwĩtĩkĩli. Na maandĩko measya ekea mala mũonza ĩũlũ wa 70. Ona nĩ Maeke. Maeke Ruto. Nĩkĩ? Nĩkĩ nĩ ndumaalũka? Weo, eka we Maeke, we nĩ wĩ siasani. Na nĩwĩsĩ yĩ siasa. Si mũmaitha wa kĩlevi. It's true. Ũtiaa wĩsĩ ngania, ti amaitha. Nĩ mũndũ ũkesi unaweza kana Ruto na Raila nĩ Look at that. Look at that. All right. Nyie yu FM nĩnaumaalũka ũneeninĩ ũsu. Na ala makũna simũ na matũneeny'a na matũma maũtũmani, twĩ na ũtanu na nĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ nĩ game amwĩa atĩ, "Nice one. We love you, our wachambuzi." Kwoou, ũsu mwene game asya syĩndũ sya kwoneka nesa. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Boniface Maeke, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kalama nĩ Machakos Town, kauntinĩ ya Masakũ. FM Fred Mbatha, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi, na ĩndĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Dan Kitonga Maanzo, na nĩ mũvea mũno wa mashabiki onthe ala mwetha mwĩsĩsye kũmbĩa siasa, na ĩndĩ Ũkamba witũ nĩ mũseo, na kwĩ yoye ngũtembea ngalĩko sya mũtitũ wa Ndooa, ngalĩkonĩ isu, kũndũ kwĩtawa Uu, kũndũ kwĩtawa Nesĩla, ĩndĩ kamwana twĩsĩla Walũkũ, vandũ twĩsĩla vetawa Walũkũ, kũndũ naku mĩambanĩ, tumĩte ũkw'o ndembea we, mũtitũ wa Ndooa, side isu. Ku mesĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nĩ mũvea mũno kwa onthe ala mwĩthaa mwĩsyaĩĩsya timu ĩla yaĩlĩe kũmbĩa siasa yĩ vo, yatongoew'e nĩ Ben Mwaka, livota witũ wa kaunti ya Ilovi. Twoka studio nĩ mũndũ ũkwĩtwa Joseph Kawinzi Ngũmbĩ, nĩwe ũkũnaa visa vaa studio, twĩ nake ailye mavisa nesa. Director wa radio nĩ Madam Lois Mũthama, nake aĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ nĩyooka nesa TV-nĩ yaku ya Mũtongoi, na ĩndĩ radio-nĩ twĩ nake Sam Maunda, nake aĩkĩĩthya kana maũndũ Mũtongoi FM me sawasawa. Mĩtandaonĩ, TikTok, YouTube na Facebook, nĩ Joseph Kĩtheka a stream nesa maũndũ mooka ũndũ mooka mailyĩ me good good, na ĩndĩ kĩoo kitũ kyaĩlw'a mavisa nĩ mũndũ ũnwĩtwa Joseph Kitwa Graphics aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa.